Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia i lenei taeao fou, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o lo o maimoa mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa, taeao timu nei Sini, Ausetalia i Bidwill, le aso tofi o 22 o Setema 2022. Malo le soifua manuia i le mamalu o si o tatou atunuu i le suisuga i auauna tofi a le Atua i so o se fata tapuai. I le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai susuga i le faafeagaiga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, lau susuga Reverend Esau Asora Viana Leana ma le faletua ia Upulasi, lau susuga i le Toeaina, le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Tau Leota, le foi Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vae Amosa, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae o le Ekalesia Aso Fitu, Susuga i le Toeaina, le Ekalesia EFKS Tutoatasi, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga, Susuga i le Faafeagaiga ia Rev. Faaomoomo Poleka ma le faletua ia Vaioa Poleka o le Ekalesia Uniting Church, Susuga i le Toeaina, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, le Ekalesia Samaria Agalelei, Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta, ia po o le ao tusitusi foi o le puleaga AOG o le Ekalesia AOG, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu, Pastor Sagala Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu o le Ekalesia AOG, Pastor Faatili Siamoa ma le faletua, pea foi Pastor Iafeta ma le faletua ia Susana o le Ekalesia AOG, Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Catherine, ia Katenari o le Ekalesia EFKS. Ia manuia foi usugafono a lau susuga i le faafeagaiga foi paia o le Ekalesia, paia o aiga ma tama, o tama ma aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Le faagaloina foi le maleifua mai le Afioga i le Ao Mamalu o si o tatou Malo faapelepele o Samoa, Lana Afioga e Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo. Pea foi le Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti, Aiono Dr. Sailele Malielegaoi ma le Faletua, ia aemaise foi o le Vaega Faaupufai a le HRPP i ona tupu ma ona tamalii, foi le Afioga i le Polofesa Dr. Afualo Luagalau Wood Salele ma le Faletua, ia aemaise foi o tupu ma tamalii o le atunuu o lo o lagolagoina le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa. Aemaise le tapuaiga a tama ma tina matutua, le aosinasina o si o tatou atunuu. Faafetai tele i la outou tapuaiga mamalu e iu manuia ai faiva ma tiute o le atunuu. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, fetalaiga ia Matamua Faalia ma le tausi ia Iasinta, tina matua ia Ailini Tipa Ruopeti, Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega, Miti Edward, Aolele Matapula, pea foi Therese Lemusu Maululelei Leota ma le aiga, Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, tina matua ia Telesia Sekolatika. Good morning Telesia, malo lava le soifua manuia ia te oe le tina, pea foi Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi, Sailivao ma le faletua ia Peresetene, faletua ia Asovale ma le nofo a alo, foi Papaliitele Magututia Punaolotago, malo le soifua manuia Papaliitele, pea foi Siliua Vaasila, le tama matua ia Vaasili i Fiti Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, tama matua ia Alofi Polepa Tuu ma le faletua ia Viena, good morning. Pea foi tama matua ia Faletagoai Farani Swan ma le faletua ia Feaotaito Swan. Malo le soifua manuia. Pea foi tina ia Sofia Muipu, Manualii Asofa, Tauvo Rivo, Pitone, Tauvo Esekia, Taatitimuki Siota, pea foi le fetalaiga ia Mati Malagaoma, fetalaiga ia Asiata Gaia ma le tausi, Lori ma le aiga, pea foi Pupuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, Tausini ma le faletua ia Upu, tama matua ia Faanaea Upu o le Vavauaii ma tina ia Faamaluaii. Good morning Maria Akea, pea foi Vaitovi Filemoni Motu Elia, Fatialofa Povi Fatialofa ma le faletua ia Seiuli Fatialofa, Afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly. Good morning Molly. Pea foi Fafagu Leala Misa Paula Banks, Solomona Solomona Pule Lealofi, Susuga ia Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, Faapea foi lau Afioga Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo. Faamanuia le Atua i galuega o lenei taeao, faamanuia foi le Atua i pisinisi. Olomanu Usini ma le faletua, Malama Leatigaga Mateai Pualau Faavela, Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton, Futi Ioane Mikaele, Palepa Mulipola, Sioni Selotiese, Tupuola, Papa o Alii Paulo Ioane ma le faletua ia Akenese, good morning Akenese, Muafiti Ufiufi Finau, ia pe ua e oo atu i o i si tatou nuu i o i Samoa, pea foi Livingstone Auelua, Piuiva, Rebecca Selave Taituuga ma Maria S. Julia Moli, good morning Julia. Pea foi le afioga ia Manusina Bert Joseph ma le group a Tamahamo, RJS, fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito, pea foi le faletua ia Luatimu Tito. Susuga ia Toalima Pope ma le Afioga ia Faiainoa Pope, Heni Autagavaia, Tuala Maria Blacklock, Silulu Elia, malo lava le soifua manuia ia te oe le tina matua Silulu, pea foi le Afioga ia Gafo Pula Saluatele Moores ma le faletua ia Susana, Tologata Amata Fafai Samuelu Avito ma le faletua, Tama matua ia Faigafa Misikei Eneliko Mafuta mai Niu Sila, Laupepa Niupeleti Sauila Sepulona Faigafa, Talafuaina Laupepa, Isaia Paul, pea foi ia Peni ma Ianeta Motunuu. Faamaoni Akape ma le faletua ia Feagai, pea foi Lofipo Siamoa ma le Peilua ma le tausi ia Rosita, tina matua ia Pepe Siitia Epa, tina matua ia Seumalo Fereti Fuga Mafuta mai Alaska, i Alaska, Toaniko ma le faletua ia Florina Siaumaniko, Ala Kuromatunka, pea foi Afano Jaka, tina matua ia Maluloto Matangi, Kritel Matangi, Tiosa Faatonu Niumata, pea foi ia le uso ia Maumau Salafa, good morning Maumau Salafa, tau ia Ileati, pea foi ia Tevita Isaia, Telesia Fuivaa, pea foi ia tama matua ia Toatele Viko ma le faletua ia Sauoo Viko, Toaupepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selesitina, Afa ma le faletua ia Lau Brown, pea foi Toa Mataio ma le aiga, good morning Toa, Sa Rice Tower, Afioga ia Toesulusulu Gaugatao Mati ma le faletua ia Faaumu Elive, pea foi le afioga ia Misa Laau ma le faletua ia Situila, afioga ia Nanai Faumuina Leana le Tupufia, ia ma le Faletua lalelei le afioga ia Moananu, good morning. Pea foi Sione Mauga ma le faletua ia Eloisa Samoa Haitang, Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane, Taua Amituanai Fesili, Lisi Amituanai Fesili, Lucy Pautalo, Seualuga ma le faletua ia Maliumai, Tauetia Taafuasua ma le faletua, Tama Matua ia Tapuai Lefau ma le faletua ia Pepa. Ae malo soifua manuia Tapuai, pea foi ia Loto and Dorothy Ioanes Tower, Eseta Tamala, pea foi le afioga ia Lolo Matauama ma le faletua ia Gafosefulu Pauli, Talione Vitale ma le faletua ia Katoline Ross Tuiletufuga, pea foi ia Faumuina Pouesi Tagiilima ma le faletua ia ma le tina matua ia Sinao le Vaiana, tina matua ia Uliuli Tavai ma le aiga, Lifa Loa Afa, pea foi le fetalaiga ia Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, aemaise le mamalu o le atunuu o lo o mafuta mai lenei taeao. A ua le maua foi suafa, ia e fiafia lava le polokalame o le Maota Samoa, Viiga o le Atua, e faafeiloai ia te outou uma i lenei taeao matagofie. Aemaise foi i latou o e o lo o fai pea lenei polokalame ma o latou fili, faamanuia le Atua ia te outou. Ia maua pea e outou le loto mama e fia mafuta ai le Atua, aua na o le na te maua le loto mama, ia e na te iloa atu le Atua. Fai la e le mama lou loto i lenei polokalame, ia, na o le tamaloa uliuli lava na e tou te na e tou te vaai i ai. Ae good morning. aemaise foi i luga o le matou api o Foliga, o Foliga ia, ia Pace Jack, ma good morning, faafetai mafuta mai, faafetai foi le faafeiloai faaaloalo mai ma i le tatou polokalame nei. Ia, le afioga foi ia Tuifaasisina, good morning from Apia, manuia le polokalame i lau afioga le Tapaau Faasisina Toleafoa, pea foi le masiofo lalelei lau afioga Iliganoa, faatalofa atu ia Mike Maataata Noa of Samoa, malo lava le tautua, ia malo foi le soifua manuia i lau Afioga Tuifaasisina o le mea sili, ia o lea ua vaai atu foi na lava e faasolosolo manuia mai au tafaoga i Samoa. Melania White, faafetai le faafeiloai faaaloalo mai, ia faamanuia foi le Atua. Senoni Asieni Seloti Ese, good morning, pea foi ia Tevesi Lavea Muaau, soifua manuia lenei taeao, ia manuia foi lou aso. Mata Faamoetauloa Selau, ia faafetai le faafeiloai mai, ia manuia foi lou aso Mata, ia papea foi le uso ia Tuoa, good morning. Pea foi Angela Masoe mafuta mai Melepone, faafetai mo faamanuiaga. Lofi Tulouna, faatalofa atu i lau susuga Ainuu, pea foi le afioga ia Toleafoa, aemaise le inisinia o Mike, faapea foi le afioga ia Ataatanoa mai Samoa, ia, o lo o i ai ia aumaia news moi ma sao, ia talofa lava, alo atu ia i lua tiute o le tatou aso, ae o le a tapuai atu manuia le polokalame mo lenei aso. Faafetai tele lava Luafi Tulouna, manuia foi lou aso. Tita Tuala, soifua manuia i lua afioga Toleafoa faapea lau afioga Iliganoa, manuia le polokalame nei taeao, God bless. Toleafoa Esera Taumalefau, taeao manuia i lua afioga, manuia le polokalame, faafetai tele. Pea foi Vai o le Alofa a Leifi, faafetai le mafuta mai Pagopago, faamanuia le Atua. O Raymond Laloulu, taeao manuia i le alofa o le Atua, faatalofa atu i le lua sa seelua nei taeao, malo le tautua, malo le tautai ma fai o le faiva aua e aua le tautuaina o Samoa ma lana tapuaiga, manuia lava faiva i lenei taeao. Faafetai tele Raymond, manuia foi lou aso, malo peleseuma, viia le Atua, faafetai ua tatou feiloai. Ia foi ia Tasha Ioane, ia malo, malo foi faafetai faafeiloai mai. Ia Paul S. Teufilo, ia viia le Atua, faafetai faamanuia. James Beck, manuia le Atua, pea foi Tai Soagia, good morning Ainuu ma Toleafoa ma Mike, faalogologo atu i lua galulue, manuia le polokalame, God bless, faafetai. Rina and Lucky, manuia le polokalame Toleafoa ma Ainuu, God bless from New Zealand, Aukilani. Venise Arieta Tamapua Faaita, faafetai tele faafeiloai mai, pea foi Iakopo Marina Falefatu, talofa lau Afioga Toleafoa, aemaise le faletua, malo le lagi e mama ma le soifua manuia i lua afioga mamalu, faafetai tele Iakopo, manuia foi lou aso. Julia Leifi Faatai, faafetai faafeiloai mai. Rani Seumalii Sagale, manuia le polokalame i lenei taeao i lua afioga Toleafoa faapea le faletua Ainuu ma le paia maualuga o le tatou polokalame. Faafetai Rani, manuia foi le mafuta mamao mai Samoa. Manusifa, soifua manuia, manuia tamaitai Maota, manuia le polokalame i lenei taeao, mafuta atu i Melipone, ia manuia foi lou aso Manu. Afioga ia Gafo Pula Saluatele Moss, good morning and faatalofa. Te koe kuku mai lalo. And faatalofa atu i polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua i lau Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa, tausala o le Maota Ainuu ma le Susuga ia Mike, faatalofa atu i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai a le HRPP, Vaega Faaupufai a le HRPP ma le loaloa o le tatou sui lagolago i so o se tafa o le kelope. Faatalofa atu i le Afioga i le Ataatanoa o le TSA, Atanoa ma le tautua mai Samoa, malo le tautua, manuia le polokalame aemaise le malu o le taeao. Toleafoa, faafetai tele i lau Afioga Gafo mo faamanuiaga, aemaise foi le faafeiloai mai. Semisi Savusa, Semeli Savusa, ua toe vaai atu lava lea ia Semeli, ia viia le Atua o lea lava e manuia le paaga uma a le polokalame. Good morning Mount Samoa, viiga o le Atua, faalogologo atu i Aukilani Niu Sila, ia manuia foi lou aso Semeli Savusa. Ia le tina matua ia Seumalo Floreti Fuga, mafuta mamao mai, good morning. Soifua manuia ma le lagi e mama, faatalofa atu i le suafa manumalo Iesu Keriso i lua Afioga Toleafoa ma Ainuu, faapea Mike, viia le Atua ua alafai mai lenei mai le manuia, ia aemaise o le ola ma le malosi, viia le Atua i mea uma, faamanuia le Atua, faamanuia le Atua i le tatou polokalame matagofie i lenei taeao. God bless, alofa tele atu. Faafetai tele te oe le tina matua. VT Smith, morning, morning, morning from Alice Spring. Have a great day. Faafetai tele VT. Ia manuia foi lou aso. Solo Sului, malo lava mo le polokalame, faamanuia le Atua ia oulua Ainuu ma Toleafoa. Viia le Atua. Watching from Welly, ia faamanuia foi le Atua Solo, manuia foi lou aso, faafetai tele. Matou au faatalofa lea i lenei taeao Toleafoa ua mafai ona maleifua mai, ia a o le agaga faaaloalo e le tuua foi le faafeiloai atu i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveau Malaga, Tama faasausau a le itumalo, le foi na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, a o le faauluuluga o le aiga malosi, lau fetalaiga i le laulu o le taulauniu, ia lau fetalaiga foi Tupailoa, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa e Rutihia. Malo le usu i lenei taeao timu Toleafoa. I, malo foi le soifua ma le lagi e mama. Lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, lea ua uma ona e faatulima, ua uma foi ona e sula le alofa ma le agalelei o le Atua i le taeao i lau faatalofa. Ia, o le agaga faifaipea lena e faamanatu ia i tatou i taeao uma, agaga fou o le fou o le Atua, faapena ona faafouina ai tatou i taeao uma. Ia, ua goto le la, aua le ita pea, e alafai mai i fanuga malu o le taeao fou, ia o le fiafia lea. E faapena ia filosofia ma le loloto o le poto o le Atua, e te moe i le po, aua ne i i ai se mea faapea e toe i ai se isi mea o totoe ia te oe na lou moe lava ma e miti aua foi le aso fou o le Atua. Na e ala mai lea i le taeao, na o mea fou lava e te lua feagai. Ia o le tulaga lena. O na mea uma lava, ia e foi lava le viiga i le Atua. Aua na tatou le faatuatua i le Atua, faapenei lava tatou safa pea ma safa pea. Aisea? Tatou te galulue fua aua tatou te le iloa po o fea e tua i ai o tatou galuega i lea aso. Ia o tatou, tatou, tatou te talitonu, matou te le iloa lelei ma malamalama tatou o le faaolataga o Iesu Keriso, ia, e i ai le olaga e uma lenei soifuaga tatou agai atu i ai. O lena la lea e faapena ona tatou talatalanoa ai nuu, alafai mai, ia, faatalofa mai le uso a kerisiano i le uso a kerisiano, tatou polokalame, faatalofa mai le la itu o le lalolagi, lenei itu o le lalolagi, o lea itu o le lalolagi, le la itu o le lalolagi, faatalofa, ia o metotia na ma meaalofa na a le Atua. Ia, o le agaga fiafia lena i nuu e faatalofa atu foi i le suafa manumalo o Iesu Keriso i lau Afioga. Malo le usu, malo foi le toaga. Ioe, te vaai atu i lou faatalofa i lou mataga e tau oti le mea. Ah, ia, a lea ua tau vaai atu i lea ua e vaai atu loa ma e pupula atu i luga o lou laptop e toatele lau vasega ne te i lea ua e toe ala mai. Ah, ia, malo le soifua ma le lagi e mama. E leai. Ea. Ona pau foi lava lenei taeao o le taeao e ua pei ua timu. I. E lagona foi le malulu ma pei faamaalili mai foi lea le taeao. Ia ae le, o lea lava e okay lava. Ia, aua e matou e matau mea, a faalogologo atu foi e tau oti mai lau faatalofa pe pe i ai se mea ua tupu i le tausaga. Ia lea la ua iloa, a, uiga a oo mai loa le timu ua latalata ma fai au uo po o le sao lena. E, Toleafoa ua ou manatua lava aso ia o ma nonofo foi ma si tama o lou tina, a. I. Nonofo ai i le nuu lea o Faleapuna. E fafagu pō lava ka ika foi lea i le pese a toeaiina. Iesu faapaolo mai, Ua mū mai le lā. Ana ka ke kilokilo ai le alu aʻe o le kimo. Tusa la sa tau na faapea le toeaina. Sau si ou afine. Ua e valea tele. O la e timu Savaii. O la e timu Upolu a o la e la Savaii o la e tatalo mo Savaii. Tusa pei o le agaga la e fiafia ua maua le taeao fou, a. Lea foi o le a sauni le toeaina i ana galuega e masani ai le aso fou, a. Ae galo le toeaina, e le o mu se la o. Ia tai pei o toeaina lea na uso lana pese a. Lea na olo le ia fai le tatou lotu, oso lava le toeaina loa mai, e aso fiafia. Manatua loa le toeaina, o le aso Gafua e le o le aso Sa. Hu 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 hu. Toe manatua ifo le toeaina aua le pese. Ah, ua pasi le aso Sa. Ah. Te i lea hu hu solo le toeaina e. O le mea la lena lea e i ai lenei taeao Toleafoa. O le taeao faatutugata lea mo e o lo o mauaina le meaalofa lea o le ma'i gugu. Oi, o le meaalofa le mea lena. Aua, aua foi e le se mea na e soifua mai ma oe, ea? Na e alu lava oe sue. Manatua foi o meaalofa nei, e te maua pe a faapea e te tagi e aumai. Kuaaga tatalo i le Atua aveese ia meaalofa e le, e le faigofie mo le tatou soifuaga. Na ou, na ou alu Toleafoa i le isi taeao e Na uma foi le ta polokalame, a. Ou alu atu loa lea i le isi taeao na matou o ma si au fanau e fai ia tusifolau o tamai tamaiti, a, tamai pepe lea ua e fia malaga la i Samoa i le faaiuga o lenei tausaga. Ia, o la la foi ou te, e tu atu foi au ia ma le kiga o lou vae, a. A ou tilotilo atu i totonu o le E i ai foi la si ulugalii, si tama matua ma si tina matua, leva foi le tautua i le Ekalesia lea Metotisi. Ia, ou tilotilo atu, o la e saofai mai i le wheelchair ia si lomatua. Ia, Toleafoa, ia, ua alu lava lea fai muamua le tusifolau o tamaiti. Uma loa le tusifolau ou sau sao lava i ai i i, ou saofai loa ma talanoa. Ia, o le a le mea ua tupu? Ia, o le tina, e malosi lava le tina, e laitiiti foi e le se tagata e... Ia, o le mai, o le gugu lava. Oi, sorry. Ia, na ou fai atu, vaai oe. Ia, o fai loa, fai loa le lauga i le, i le, i le a foi, i le toeaina, aua o la e malosi le toeaina. Vaai oe, e i ai le vai lea e, ou te inu ai lava, ua leva ona ou inu ai i le vai, toe tuu, ae inu le isi vai, ia lea foi ua toe inu, a. Ou te manao e te alu e tago loa faamatala le mea na tupu ia au, a. Ou te le i alu la i se wheelchair, leaga ou te ita i ai leaga o lea ou te laitiiti, a. Ou te manao e, a o le mea lea na tupu ia te au, matuai le mafai lava ona ou tu i luga. E vaai la i ai i le malosi lea ou te malosi, ou tago faamatala lelei i ai. Malosi lea, ae alu tago e fai le vai. Ma e alu e ave le lomatua e ave i le swimming pool foi lele e toe faaauau, e auau ai le lomatua se i toe faasaosao uma ia musele o lona tino ua leva ona taoto. Ioe. Uma loa ua alu foi, o le a? Ua alu loa i le fale lea e tuaoi, fale fruits lea e tuaoi, sue mai le turmeric. Ou te alu atu e le maua se mea. Aua foi la e le iloa e le tama le mea, le mea lea ou te fai atu ai. Fai atu, vaai, ia, aumai loa tuatusi. Ia, aumai le tuatusi, se i leaga o lea ou te pisi, ou te alu faatau mai. Ia, ona ou alu, uma loa lea o le ta polokalame Toleafoa ananafi, ou alu loa lea lea ma le faguvai, alu ma le faguvai. Ia, e oo atu i o i le fale loomatua, sole, ua ou fiu e sue le ano lea na faatau mai e ave e faatilotilo ai le toeaina e alu e sue mai e. Ia, ou fai atu, ia, avatu le vai lea e alu e fai le glass, faatumu se ipu, ia faamafanafana, faainu ai le loomatua. Ae se i ou toe alu e faatau mai se isi pepa ano ai ua tapena e tamaiti ia le... Ia ou toe alu foi lea Toleafoa. Ua iloa le tonu. Na ou vaai i le ano lena. Fea? Lea e taatia. Ia, ou toe alu loa foi Toleafoa toe faatau mai, tuli si kinoana faatau mai, ou sau loa tusi. A o le mea la ua lelei ai, maua loa le ma le avanoa e tusi lelei ai ia le faiga o le vai. Ia, ou sau loa foi lea, ia, e leai foi nisi i le fale. Ia olo atu loa tuu lelei ai i luma o le faitotoa ma o le manao foi lea Toleafoa ia malolosi, malolosi ma Fai atu, vaai, ia, aua e te popole i lou vae, o lou vae ua uma ia mea pa... Ke iloa foi le mea paepae foi lele, ia, se ua pei foi au o le fomai foi le Toleafoa. Tusa ua expire lou vae. O lea la e faatali le taotoga o le vae. A o le malosi mai le Atua, o le matua malosi lava, ona o le toaga e alu e faamalosi tino ma toaga. A o le mea lena e maua ai le loomatua, o le mea uma lava lena na ou sau ai. Ia, ua fiafia lava Toleafoa, a, Io, toe manatua ai le tala fina lea a Katinali Pio, a, mai a fesili atu, ua mai lau Afioga i le Katinali, mai le Katinali, lelei lava le afi, a, ua leaga lava pau. Ia vaai. O le mea lena lea e maua ai mo lau Afioga. Vai fai lau faatalofa i tou vasega te ua leai se. Tamaitai le Maota. Lelei lava le afi a ua faaletonu o pau. Ia malo. Le faafofoga a le atunuu. Ia foi le faafeiloai mai o. Ia le matou vasega lea Ainuu, ioe, leaga le tou vasega e sau motumotu. O le matou vasega, e muamua mai lava le faatalofa a le augafaapae a le tatou polokalame a Paula Banks, faatalofa atu foi i le paia lasilasi o le tatou mafutaga, lau Afioga Toleafoa Tapafasina, ia faapea foi Ainuu Mike, faapea foi ia Tatanoa. Le avanoa foi e faatalofa atu foi i le Dr. Sailele Malielegaoi, Fatialofa i ma le faletua, aemaise foi le Vaega Faaupufai le HRPP. Ia faatalofa atu foi Toleafoa, manuia foi tapenaga mo se mafaufauga faaleagaga mo i tatou i lenei taeao. Faafetai tele. Faatalofa mai ia Ua'i ia Lilo Fotuamanu, ia ma le faletua ia Baby Fredden, ia faapea ona faatalofa mai le paia lasilasi o le tatou atunuu. Faapena foi le tama matua ia Faletoi Faletoi i lalo i Christchurch, faatalofa mai i le maleifua mai le tamalii ma tupu o le tatou atunuu i lenei taeao. Taupou ia Miti, faatalofa mai, good morning everyone. Miti, malo lava le malaga manuia. Oe foi le isi toa o le tatou polokalame, ia ua e foi mai foi i Samoa, ia ua faapena lava ona lamatia le fili o vai atu, tele tele le Liki a fiafia tagata ia Miti, leaga e loto alofa tele lenei taupou. Faapena ni ia vaavaai atu lava e le misi se po, gasolosolo mai uma le vaega. Ioe. Ia Miti, ia malo lava, mea sili ua e taunuu mai, ia nisi foi lea maua tala la e te malosi lelei lilo fotu manu na. Ia faapea foi faamalu ai, soifua manuia, Toleafoa Tapau Faasina, faapea foi tausala le tatou polokalame, lo manuia malulu matou nei i Niu Sila. Faapena foi e baby mai oe ia Ua'i, faapena foi ona taeao fiafia, alofa atu manuia le tatou polokalame. Telesia Fuaivaa mai oe i Melepone, malo sia, malo foi le usu i lenei taeao, te iloa foi e o oe vave ona e alu i te faigaluega i lenei aso. Ia a lo tatou nei, ia o lo faamamalu ae nu nei lo lea ua tatou uma lava i nei Ausetalia, ia lea ua tatou malolo e faamamalu i le le malaga sa, ia, po o le tuua foi i le Malo i le Tupu Tamaitai o Peretania Elisapeta, ia, faapena ona maua ai le tatou aso malolo. E ese le manaia o ta fiafia lava e umi le tatou polokalame nei, aua o lea e aso malolo matou i Ausetalia nei, e faamamalu ai le le malaga sa o le Afioga i le Tupu Tamaitai o Peretania ia Elisapeta, ia foi le Taitai o le Commonwealth. Lilo Fuata Manu lena, faapena foi ia Sione. Lea faatasi mai Sione Haitang i matou vasega Ainuu. Faamanuia atu le Atua i lau Afioga Toleafoa ma Ainuu, aemaise foi le tausala o le tatou Maota Susuga ia Michael Pulasi Mauala lau Afioga i le Faletua, maleifua mai, manuia tatou polokalame lau Afioga i le Tausala. Ia, pea foi le Susuga ia Mike pe tauna valaau i le Susuga i le Feagaiga aua e logo faigaluega i nei tatou sina tatou kofe i lenei aso. Toalima Pope, ia, si ou uo faapelepele, malo le soifua, a Siifua, ia, pea foi ia ma le faletua. Faatalofa atu i lau Afioga i le Tapaau Faasina, le Afioga i le Tausala, Susuga i le U, faapea foi le Susuga ia Michael Toleafoa. Faatalofa atu foi i le Afioga i le Atatanoa Tesa pe a mafuta mai. Ia faapena foi ona faatalofa mai Pulasi le Taitai Sili, Vaega Faaupufai o le HRPP. Ia, Tiaseu Lauata, ia mana hard, ma lana 100% lagolago. Fai mai le, fai mai lilo Tuimanu e manuia foi se upu mo lenei taeao. Faapena foi Fotuamanu, ia ma faamalu ai. Ia Asovale Falavaau, faatasi mai tinā, viia le Atua, tou Afioga Toleafoa NU, faapea foi Atatanoa Tesa Mike, malo lava le usu, ia faafetai foi mo le tatou, mo le tatou mafutaga i lenei taeao, faafetai tinā mo faamanuiaga. Ia o le mafesega na NU, ma le faaaloalo lava. Ia, malo faafetai, ia ona o au e, O lea e tau autilotilo ia igoa o le matou vasega, toatele, matou au tusitusi, toatele foi latou o e tusitusi mai nei taeao fou, pea foi o Ateliana Vaimauga, good morning Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia, pea foi ia Heni Uelese, le iloa po o fea mea ua faatalofa mai Heni, good morning. La foi lau makapuiki ngā. Ia, ua langa lea sa malaga i oe i Adelaide. Ia, malo lava. Heni, malo lava le faafeiloai mai, pea foi mai Samoa, talofa lava, manuia le pokalame, matagofie, faamanuia le Atua i fuafuaga uma o lenei aso, mafuta mai Samoa, faafetai tele, pea foi le faletua ia Faaumu Elive, faatalofa atu Toesulusulu ma Faaumu i lenei taeao, Afioga Tapaau Faasina Toleafoa, lau Afioga Ainuu, Inisinia ia Mike, faatalofa atu i Samoa, Taitai Sili ia Tuilaepa ma faipule uma le HRPP, faapea Atanoa, malo le tautua atunuu, faamanuia le Atua, manuia le polokalame. Pea foi ia Talini Ki, soifua manuia i lua afioga, manuia tele le polokalame feagai ai ma oulua, manuia foi le feagai o supporters uma, le Blue Heart, HRPP, ma galuega o lenei aso, manuia foi le feagai faipule uma le HRPP ma galuega ma fuafuaga o lenei aso. Faafetai Timu Auvaa, faafetai faafeiloai mai uso, pea foi ia Vai o le Alofa Leifi, faafetai Elia Pau, faafetai faafeiloai mai mai Amerika, faapea foi Faataape o le File, Faataape o le Filemu faamaopoopo, malo lava le soifua manuia, manuia foi lenei aso. O Asiata Ka Tuimauga faafetai tele, pea foi le uso ia Faalua Keaula, faafetai faafeiloai mai Faalua, ia tausia au maua se aso malolo mo oe, pea foi ia Faaumu Elive malo Ainuu, ia pea foi ia Pesi Tuala, faatalofa atu Maota o Viiga mai Aukilani Niu Sila, faafetai. Pea foi ia Maria Georgina Uelese, good morning. Ia faafetai le faafeiloai mai. Ua matamata mai from Papamoa Bay of Plenty. Ia faafetai feiloai mai Tiosa Faatonu Niumata, ia viia le Atua, Selesa Iefata, soifua manuia i lenei taeao fou ia oulua le vaa seelua faapea le inisinia ia Mae. Talofa atu i uo ma paaga le polokalame. Talofa lava, faamanuia le Atua i le polokalame aemaise foi lenei aso. Malolo ia tatou i inei i Ausetalia, faafetai. And my best Josia Leau, faafetai tele le faatapuai mai. Filipina Tiso, faafetai. Pea foi ia Diane Fuimaono, good morning, faafetai Diane. Pea foi ia Filipina Tiso, faafetai tele. Soli Lafoia Tupuola, faafetai faafeiloai mai. Pea foi ia Veta Tuiletufuga Mafuta mai Niu Sila Aukilani, faafetai. Pea foi ia Ava Faatupu Amani, faafetai faafeiloai mai. Fred Brown, malo soifua manuia i lenei taeao i lua Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa faapea le ia Ainuu le le ua sui atu. Fai mai ia, ia Fred, o lea ua sui mai ia te au le Queen. Fred, ua faasala la oe i lenei foi taeao. Aua le faasala ia, ae viia le Atua. Faafetai foi i o matou au tusitusi na Toleafoa, ae ou te talitonu o le a ta... Ae le i ta te le i atu tatou pese, a, ia ua sau a ia si au uo faapelepele, ou te manatua pea ia si au uo lea, a, ia, e le gata lea faatalofa mai ia David Samoa, faapea e lona uiga David Samoa, tago se David Australia, a, a o le friend la lea o le tatou polokalame, ou te manatua pea ua leva tele na tatou mafuta, a, le afioga ia Manusina pe Joseph, a, i ina mamao le la itu o le mea o lo o fai ai le taua lea a Rusia ma Ukraine. A no faapena lava ona maua lona avanoa e sau ai faatalofa ma le tatou polokalame e fai ai ia ma sui o le latou vaega amo. Lea ou te faatalofa atu ai lau Afioga Manusina pe Joseph ma le vaega o le Hamo HRPP o faapena ona galulue aua le filemu o le lalolagi e ala atu i lalo o le vaega atau o le Malo tele po o le Malo foi o lo o puipuia ia le filemu o le lalolagi e tau loa Amerika ia pei o le security ina o le lalolagi atoa ainu. Malo lava le soifua i lau Afioga Manusina i lenei taeao. Faafetai lava. Ia, malo, talitonu o le a tatou o i se tatou pese, o Augustino Nikola Kaiau, ia o lea foi e mafuta mai, faafetai lava le faafeiloai mai mai Kuiniselani, Featafa Foilima, faafetai faafeiloai mai i lenei foi taeao fou, ia pea foi Nora Edmund Tauauvea, faafetai tele lava le faafeiloai mai nei taeao. Harry Lole, ia viia le Atua, ae o le a tatou o se viiga o le Atua, ia sosoo ai lea ma le tatou malu taeao, tapenaina i le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Mike. Hallelujah. 21 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Toleafoa, manuia le malu taeao. Faafetai lava Ainuu mo le avanoa taua ua tatou maua foi le tatou vaega taua o le tatou polokalame tatou te talatalanoa ai foi le malu o le taeao faaleagaga. Ia, e i ai le manatu maualuga lava o lenei foi taeao, ia ese foi lagona o lenei taeao, mai foi o tatou mafaufauga i lenei taeao, tatou te faasoa ai pea i mea o lo o tutupu mai, ia aemaise lava mea o lo o totonu o le tatou ola ma lo tatou soifua i lenei vaitau o le soifuaga tatou i ai. Manatu maualuga foi ia lenei aso, ia, e toe mafaufau ai pea ma tatou mafaufau atili, ia faapena ona tatou tapenapena ma tatou sauniuni, e leai se mea fou e tupu i lalo o le lalolagi nei, o mea uma lava o mea ua uma ona tutupu. A oo loa i le taimi e finagalo e tutupu mai foi ni mea faapenei i tatou soifuaga o le tatou ola ai nei, ia ona tatou toe mafaufau lea nai tua, o na o lo o i ai le faasinomaga, e faapena ona tatou iloa ai tatou savali mo le lumanai. Ia tele lava le gasu ma mea na tutupu i la aso ma mea ua tuanai, o lo o faapena ona faamatalaina mai ai e tatou le tatou auala, ia aua ne i tatou o sese, faapena ona tatou o, aua o le olaga nei e uma. E uma atu tatou mai le isi tupulaga, o a mea na tapena e le isi tupulaga nai le isi tupulaga, e faapena le tatou soifuaga o i ai nei. O le autu lena po o se malu taeao mo tama ma tina matutua i lenei taeao aemaise foi le au faalogologo o le tatou polokalame, e faaautu pea i mea ia na tutupu i le tatou faiga palota aemaise foi le tatou atunuu. O mea nei, ia tatou mataala ai, faapena ona faatonutonu ai nai a tatou fanau ni outou alo mo le lumanai. E le mafai la ona tatou alofia, a o se agaga foi lena ia Toleafoa e ao ona tatou manatunatu ai pea. Aua ne i tatou fiu e faamatala ma faamalamalama, ia, aua e i ai taimi e le aoga mo oe, e le aoga mo au, ae aoga mo nai a tatou fanau ma fanau a tatou fanau i o tatou mafaufauga ma mea o le a tatou tufa e ala mai i le Agaga Paia o le Atua i lenei taeao. O le tusi la ou te manatu se i tatou talatalanoa ai foi i lenei taeao, ua maua mai lea i le 2 o Samuelu, lona fuaiupu e 12, ia, a o le fuaiupu e 10, e faagata mai le 14. O le tusi e 2 o Samuelu, o lona mataupu e 12, a o lona fuaiupu e 10, e faagata mai i le 14 NU, faamolemole lava pe mafai ona fofogaina mai le Afioga Paia a le Atua se i o tatou manatunatu i lenei aso. Fuaiupu 10. O le fuaiupu 10 ma, o le mataupu e 12, a o lona fuaiupu 10, faagata mai le 14, faamolemole. O lenei, e le mavae le pelu ai lou aiga e faavavau, auā ua e faalemigao ia te au, ma ua e aumaia le ava Uria le, le sa Heti e fai mau ava. O lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, Faauta, o le a au faatupu le leaga ia te oe ai lou lava aiga. Ou te ave au ava i ou luma, ma ou avatu ai i le tasi tagata, e moe o ia ma au ava i le mumū o lenā lā. Auā o oe na e fai faalilolilo, a o au, ou te faia lenei mea i luma o Isaraelu uma i le mumū o le lā. Ona fai mai ai lea o Tavita iā Natano, Ua ou agasala lava i le Alii. Ua fai atu Natano iā Tavita, Ua aveeseina lau agasala e le Alii, e te le, e te le oti ai. Ma le 14. Faamolemole. Na, na o lenei, ua faatupu mai le ʻinoʻino o e ita i le Alii i lenei mea, o le mea lea e oti ai lava le tama ua fanau mai ia te oe. Ia, faamanuia mai le Atua i le folafolaina o Lana Afioga Paia i lenei taeao. Ae faamolemole Ainuu, e mafai la ona faitau mai ma le Faataoto e 6, a lona fuaiupu e 16, faagata ma le 19, faamolemole lava. Faataoto e 6, a lona fuaiupu e 16, faagata ma le 19, se i tau fai atu ai se mafaufauga faaleagaga faamolemole. O mea nei e ono ua inosia e le Alii, o lona fitu foi ua matuā inosia lava e ia. O mata faasiasia, o le laulaufaiva pepelo, ma lima e sasaa le toto o le ua le sala, o le loto e manatunatu i togafiti leaga, o vae e televavave ona taufetuli i le leaga. O le molimau pepelo na te tautala i mea pepelo ma le na te faatupu le maseiga i uso. Faafetai tele lava. O le vaega la lena o le na te faatupu maseiga i uso. A o le, le ala na mafua ai ona ou toe manatunatu e aoga pea ia le, ia le faitauina lea o le Afioga Paia a le Atua, ia o le tala masani e pei ona tatou silafia le tala ia Tavita, ia ma le ava o Uria, lea na fai ai foi ia tulaga faatogafiti a lenei foi tupu o Tavita. Ia na le sa sau ai ia faaupuga na sa tatou faalogologo uma i ai. Ia tatou foi mai loa lea i le Faataoto o lo o taatitia mai ai mea inosia e fitu, ia aemaise lava le mea na mulimuli o le na te faatupu maseiga i uso. Se taimi la toe foi i tua e faamatalatala pea nai vaega ia o le Afioga Paia a le Atua e fesoasoani ai mo tatou uma lava, e faapena ona maua ai foi se agaga ia i tatou, faatupu manatu. O le mea moni lava pei ona tatou faatalatalanoaina foi le tala ia Mose i le aso ananafi, lea tatou te faalogologo foi i lena tala fou e uiga i le tamatama lea a Miriama, le tuafafine o Arona ma Mose, ia lea na fasiotia e Isaraelu, a o le'i o le taunuu ifo o Mose mai le Tulafono ma ana Tulafono i auvae mauga o Sinai, a o faatalitali le fanauga a Isaraelu. O le tala la lea na tatou faamatalaina ananafi, aemaise foi mea inosia ia e fitu, ia aemaise le tala lea na tatou faamatalaina mai le Afioga Paia a le Atua lea na fofoga Ainuu mai le tala ia Tavita. O i o lo o mai i vaega ia e tolu, se mea tatou te toe manatu ai i le mea o lo o tupu mai i le soifuaga nei o tatou i ai. Mai la le tala lea mai le tamatama Miriama, matalia foi o Miriama lea, ia o le tuafafine lena a Mose, te manatua foi le tala foi lea na alu atu Miriama ia avatu Mose ina ua aumai le Tulafono afina le Aikupito, a fanau se tama, ia faasioti, a fanau se teine, ia faaola. Pei la lea na fanau mai loa lea o Mose, ia lea la na alu loa si ona tuafafine o Miriama faatafea atu foi lea na manao ai loa lea o kemitisa le afine o Falao. O le mea la e fai ai le faamatalaga fina le ia malamalama tatou, o le tuafafine la lea o Mose ma Arona, tamaitai lea o Miriama. O Miriama la, o lana tamatama, ia o lea na na tupu ai le faalavelave lea. Fai mai, o lenei tama o se tagata talavou, ma e faalogo soo i le tomomui ma le faitio o tagata Isaraelu, tau faaleaga le toatele iā Mose ma Arona. O le aso la lea na toai ane ai Mose i le talanoaga ma le Atua i luga o le mauga o Sinai, na o ai loa le solo tetee a Isaraelu e faamata'u iā Arona ina ia suia loa Mose e se isi tagata. A o agai atu la tagata nei iā Arona, na oso faalava lea i luma le tamatama lea, lenei a Miliama, ma taofi le solo tetee lea a tagata Isaraelu o lo o agai atu iā Arona. O le upu a le tama lea na fai i le aufauale lenei, e lē tupu se mea faapena. That will never happen. O lona uiga, e lē mafai ona sui tulaga se tasi iā Mose. O upu na a le tama lena. Lana naunauga e taofi le solo tetee lea o tagata Isaraelu. O lea ua agai atu i le, iā Arona, e suia se isi, sau se isi e sui ia Mose, lea ua uma aso e 40, e le i toe foi mai Mose, ae oso faalava ai loa ia si nei taulealea foi e alofa i si ona uncle, ma o latou o Sauta, faapea, ia, e le tatau ona tupu se mea faapena. Ae peitai, na faasioti lava e tagata nei po o tagata Isaraelu. Lona uiga, e le mafai lava, e le mafai lava ona faatea ese lenei tala ma tatou. O lea la na faasioti ai loa si tama talavou lenei a Miriam ma le tagata, o tagata fouale o Isaraelu, ona o taupulepulega nei e saili se isi e sui tulaga ia Mose. O le tala lena na tatou faamatalaina i le aso ananafi, toe aumai ai foi se manatu fou mo tatou i lenei aso, tatou toe manatu ai. O le taua o le talalelei. O le taua la o lenei tala, e toe lagaia ai se tasi o gaioiga le alofa ma le saua tele lea na maliu ai si tama talavou. Tatou iloa foi si tama talavou lea na maliu mai Vaitele, lea e sue ai e oo mai i le taimi lenei, e le o maua po o ai na fasiotia lenei taulealea. Pei ua toe aumai le tala lea nai le tama Miriama e toe faamanatu mai ia tatou le mea o lo o tupu, ioe, ma lenei taulealea, ma o se tama talavou e aoga. Ia, o le vaega tonu lava la lea na fai ai le pati o le FAST. Ia, lea sa fai ai le pati o le FAST, susuga ia Laauli. Ia, o si tama lea na oti. Ia, ma tatou te talitonu ma ou te talitonu foi, na o Laauli lava ma le pati latou te iloaina lenei faamoemoe, mea na tupu. Na outou iloa foi le van paepae lea e fetosoa'i nei i luga o upega tafailagi. O le faalavelave lenei e te le o tali sa'o mai lava i le atunuu lau susuga Laauli, e te le o tali mai foi i le atunuu ma Tuilaepa ina ua lu'i atu pea Tuilaepa. O se tasi lea o mea e sili ona inosia e le Alii, lau susuga Laauli ma le FAST, o lima e sasaa le toto o le ua le sala. Lea na tatou faitauina ma le Afioga Paia le Atua. O le mea lona tolu lena e sili ona inosia e le Alii, o lima e sasaa le toto o le ua le sala. Tatou vaavaai lea i ai i si nei tama talavou. Tama talavou, talofa e i si ona tinā, e le o moe i po uma. Fia maua po o ai na fasiotia si ana tama. Ioe, faapena lagona uma ia i tatou. E leai se tinā e le oo ai lagona faapena, e maliu si ona tama. Le iloa po o le a le mafuaaga, a o le a foi se agasala. O lena la tatou te faatusatusa ma le tala na ia Miriama, fasiotia o si ana, si ana tama. Ona o le a? Taupulepule leaga a Isaraelu. Ioe, ae oso ifo ai si tama i ai. E faapena se lagona pe a toe tomanatu i tua o le mea na tupu, na, na e iloa lelei e latou o le van paepae. Ioe, ua faafia na lu'i e le Susuga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, Doctor Sailele Malielegaoi le Susuga ia Laauli sau e fai mai se faamatalaga. Fai mai sau faamatalaga i le tamaitiiti lea na oti i ina i Vaitele. Ioe. Lea e tuaia ai ia Fina le tuaia ai foi le Failautusi o le Vaega Faaupufai. Le a la na toe fafagu mai le tala lea, ona o se manatu ia i tatou faatusatusa na le Afioga Paia i le Atua. Lea la e faatali le atunuu, e le i tali lava le Susuga i Laauli. E le i tali mai foi se isi o le Vaega Faaupufai o le FAST. Ioe, o se tasi lea o mea e sili ona inosia e le Alii. Lau Susuga Laauli ma le tou vaega o le FAST, o mea lea, vaega lona tolu, o mea ia i totonu o le Tusi Paia, o mea e fitu e inosia e le Alii. Tasi lenei vaega, la e maka faalona tolu, o lima e sasaa le toto o le ua le sala. E le o sala lenei tamaitiiti, e le o sala lenei tama talavou, masaa lona toto. A la e Ioe, o le mea lea, o le mea lona tolu lena e sili ona inosia e le Alii. La tatou toe aumai la le manatu lea se i tatou talatalanoa, aua te manatu pea o lo o faapena lava ona aveseseina tatou o sao i le Afioga Paia a le Atua, mea na tutupu e faatusatusa ai mea ua tutupu i le tatou vaitaimi. O lea lava ua lui faafia oe e Tuilaepa, ae le mafai ona e tautala i le mea moni. Talofa e i si nei tama talavou ua fasia fua lava. O le mea lea ua i ai lau susuga ma le tou vaega, ua outou le fefefe pe a fasiotia ni tagata. Mo le silafia malamalama lelei i lau susuga Laauli ma outou uma na i ai i le po lea, tou te fiu e faaufiufi ma taumafai ia aua ne i toe manu ae, aua ne i toe manu ae lea mataupu po o le mea na tupu. E lē tea ese ma outou mafaufau. Tou te vaavaai pea i lenei tama talavou i lenei i outou falepo. Ioe, tou te moe i le po, tou te miti i ai, tou te mafaufau pea i ai lau susuga Laauli. aemaise foi le tatou Palemia, le Sui Palemia, le Fofoga Fetalai, ma le aoao o le vaega o le FAST. Fai mai le Tusi Faitau o lenei taeao, o lenei e le mavae le pelu ai lou aiga e faavavau, auā ua e faalemigao ia te au, le a au faatupu le leaga ia te oe ai lou lava aiga, auā o oe na e faalilolilo, a o au ou te faia lenei mea i luma o Isaraelu uma i le mumu o le la. O le Afioga Paia lena a le Atua, o lo o faamatala mai pea ia i tatou ma faamanatu mai ia i tatou, e le taitai uma le mea nei. O lenei mea, e le mavae le pelu i lou aiga e faavavau. E le uma, e le uma. Leaga o mea ia na tutupu, na tutupu i le vaitaimi o Tavita, lea e tupu ma le vaitaimi nei a tatou, lea tatou te feola. Ua leva ona maliliu, lea tatou te feola, lea le aoao mai le Afioga Paia ia i tatou i lenei taeao, e le gata i le faamanatu mai ia tatou ia vaega sili ona inosia, mea sili ona inosia e finale, aemaise lava lenei toto o lenei tamaitiiti talavou. O le lima e sasaa le toto o le ua le sala. Mea inosia lena. Lea na faamanatu mai le tusi mai ia Samuelu, o lenei e le mavae le pelu ai lou aiga e faavavau, auā ua e faalemigao ia te au. O le a au faatupu le leaga ia te oe ai lou lava aiga, auā o oe na e fai faalilolilo, a o au ou te faia lenei mea i luma o Isaraelu uma i le mū o le lā. Ia, po o le mū tinitini o le lā. Vaai la i le matautia o le mea o lo o tupu nei. E le mavae, tou te momoe i le po, tou te miti ai, tou te mafaufau pea i ai. O afea? Ia, tatou iloa lelei iuga o mea nei, e leai se mea e le faaalia e le Atua. Le ala foi lena e le manuia ai taumafaiga o le tatou atunuu, tatou agai i luma, aisea? O lo o i ai mea e tatau ona faaalia. E ala fai mai le Afioga Paia le e faaalia e le Atua i le mu tinitini o le la. Lona uiga, e te fiu e fai mea faalilolilo, e faaalia e le Atua i se taimi. Ia, o le tala lena e faatupu manatu ia tatou, le tala na tupu le tama a Miriama na fasiotia e Isaraelu, ona le a? Ona o le latou taupulepule i se isi e suia Mose, a o Mose lea e alu i luga e aumai Tulafono e 10, Tulafono e 10 a le Atua. Ioe, ae fasiotia e lenei tama talavou. A lea ua oo mai le mea lea i Vaitele, lea ua tatou vaavaai. Ioe, lea lava e le o maua se filemu. Ma o le mea tonu lava lena, afai e le o maua se filemu i aiga o lenei tama talavou, e le o maua foi se filemu lena ua fai mai le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao, o lenei e le mavae le pelu ai lou aiga e faavavau, e le uma, auā ua e faalemigao ia te au. O le a au faatupu le leaga ia te oe ai lou lava aiga, aua o oe e te fai faalilolilo, a o au ou te faia lenei mea i luma o Isaraelu uma i le mū o le la, po o le mū o le la. O le manatu lena i lenei taeao, aumai le Afioga Paia a le Atua, faamanatu mai ia tatou mea inosia e le Atua, toe faamanatu mai ia tatou le tala na ia Mose ma mea ia, e tau manatunatu mai tatou, ia tatou tatalo, ia vave ona maua po o ai na fasiotia si nei taulealea, po o si nei atalii, ia po o si nei uso foi, tulou lava. Le agaga maualuga lena ua ou fiafia ou te manatu e tatau ona tatou tufa, ia e le na o Toleafoa, e le na o leoleo, tatou uma lava ua faalogologo le Afioga Paia i le Atua i lenei aso, tatou galulue faatasi. E leai lava se mea na fai mai le Afioga Paia i le Atua, e faapupula e le Atua pei o le mumu o le la i mea uma nei. A tatou le tautatala i ai, ia o se agasala sili lea ona tatou tauave pea. Ioe, taimi nei, ua tatau ona maua se tali i lena mataupu. Ia, pei o se manatu lena faaleagaga. Tatou uma lava e alolofa i le Atua, tatou galulue faatasi. Ioe, e tuitui atu pea, e i ai lava le taimi e faapupula mai le Atua. Faafetai Ainuu, faafetai foi mo le avanoa ua tuuina mai, avatu ai foi mafaufauga. Ia o mafaufauga ia faaleagaga e tufa atu, tama ma tina matutua, tatou tatalo. E ese le tulaga lea e pei fai faapea tatou faamagalo, o le faamagalo lena ua uma ona fai, a o le amiotonu a le Atua, fai pea le amiotonu a le Atua. Faafetai lava. Malo, faafetai tele i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, sa foi ma le tatou malu taeao i lenei taeao matagofie. Ia, toatele le matou au tusitusi ua amen mai mo le upu folafola i lenei taeao. Ia faapena foi ia, toe pau mai lalo i le lua amen mo lenei foi taeao. Sai foi ma le tatou malu taeao. Manaia foi le faamanatu Toleafoa, pei ua tanutanu atu lava i le oneone ia le toto foi o sia foi alo o le atunuu. A o matau foi i le taimi muamua na amata mai ai nei soligatulafono po o ai na faia, ia na ta vaai atu i le nuti momoia o le fatu o le tina e ana le alo lea. Ia te iloa atu i le aufai news, ia lea foi na o faatalatalanoa mai si tina, ta te vaai i le nuti momoia o le fatu o le tina i lana tama i Pele. Ia ua te i lava ua alu atu faatopetope, ae le iloa po o ai na ia faaumaina le soifua o lenei tamaitiiti. Ia sa ta vaai atu foi i le aufai faatalatalanoa, ia ua o atu le tina, ia faapea loa le tina, E, a o ai ea, a o fea ea tala ia na aumai muamua? Ia ua te i lava lea ua toe nunumi mai le general a le fai talafou lea a le tina lea o Amasene, a ua le se i faauma le interview a le tina, ua tauau ina le toe fia tautala le isi tina i luga o se media i eseese o faamatalaga e o atu ma le aufai interview. E ui i lea, ia faafetai Toleafoa ua toe faamanatu mai foi lea mataupu, ia mo tatou uma lava, ia aemaise foi o e na faataunuuina le faasalaga i luga o lea alo o le Ia afai ua e le maua se moe, fesootai loa le Ofisa o Leoleo i Samoa, ia aemaise lou fesootai atu i le Atua e faamagalo. Ia aua o lea e fai mai le Afioga Paia a le Atua, e te faia faapouliuli ae taui e le Atua i le mutinitini o le lagi. Faafetai tele Toleafoa mo le tatou malu taeao i lenei taeao. Augustino, praise the Lord. Henry, amen. Vaiauma Uelese, Va Uelese, amen. Faafetai i lau Afioga Toleafoa mo le faasoa matagofie i lenei taeao. Faafetai. Ia faapea foi Tifa, Tafa Faolima, malo Toleafoa, amen ma amen. Faafetai mo le upu faamalosi alofa atu. O Veta, mafuta mai Niu Sila, amen ma amen. Pea foi ia Venise, ia VT Smith, vaai. Ia VT Smith, vaai ngā foi ua ave o si toeaina i le court uiga i le taavale sa laisene private. Ia, amen. Ia, Tita Tuala, amen. Faapea foi ia Faailoilo Tisasa, amen. Ia, le toatele o le matou au tusitusi mai na Toleafoa, ia toe pēnā foi Filipina Tiso, ia e toe faamanatu ai foi lenei mataupu. Mo'i lava. Taisisi, amen. Glory, alleluia, viia le Alii, matagofie le upu a le Atua i lenei taeao. Ia saga faamanuia pea le Atua i lau susuga i le Tui Faasisina, Toleafoa, ia faamalosi i le faamalosi faaleagaga aemaise le tino. Amen. Faafetai tele. VT Smith, sekia le faasoa. Ia, TK Mulipola, alofa tele atu mo oulua i lenei taeao fou. Queen Mate, manaia le faasoa nei taeao, viia le Atua i lana upu folafola. Ia, Toleafoa, ia, o le matou au tusitusi ma le au tapuai na i lenei taeao. Au talitonu, o le a tatou o i se viiga o le Atua, faasolosolo ai foi lea o le tatou mafutaga. Pe i se mea e toe fia saunoa i ai? I, o lea ua uma le malu taeao NU, ou te le o toe tautala la i ai, ae se i fai atu pea se manatu. Ona e, ou te le manao e foi fua le tatou galuega o lo o faifaipea. Galuega taulogologo. Taulogologo. Ia, o mea ia tatou te talanoa i lenei vaega o le polokalame, o le malu a taeao faaleagaga o tagata matutua. La e tapuai atu i si o tatou atunuu o lo o nonofo i fafo. Lea la e mafua ai ona aeae pea le le agaga paia a le Atua e tau faasoa le tatou faasoa. Faasoa la le tulaga lea ua tatou talanoa ai, e laga mai ia ia vaega o le Afioga Paia a le Atua e aumai i totonu tatou te talatalanoa ai. Ua uma le poto leoleo, ua uma le poto leoleo, ua uma le poto loia, ua uma le poto faamasino. Ia, ae la e fai mai le Afioga Paia a le Atua, e leai se mea fou i lalo o le mata o le la lea. Lea la la tatou toe saili i tua o le Tusi Paia, e aumai mea ia na tutupu, se i faatilotilo i ai lenei taimi, atonu o na. Aua ou te talitonu lava, e le o maua se filemu o si nei tina, ia, ma tama, ia faapea foi ia tufaafine o lenei tama talavou. E le o maua se malologa. Ioe, lea e maua mai, e maua mai totonu o le Afioga Paia a le Atua, le tali. O tatou uma lava o le fanau a le Atua. Ia, ou te talitonu, o le na faia lenei faamoemoe, e le o maua se moe ae e miti pea i ai, e miti pea i ai. Leaga lea fai mai le Afioga Paia a le Atua, la na fai mai le Atua, o te faailoa, a, na fai le tala lena a le Atua, o te faailoa i le mu, mu, le la. Lona uiga o le malamalama i gata ni malamalama e faalauiloa mai. Lona uiga, leai ia se faigofie na tulai lava e alu leoleo, o le la lena. Mea lena lea te manatu i ai, ia aoga ia le tatou faasoa faaleagaga e maua ai tali o mea nei, aua ua uma le poto o tagata. E talitonu, o la e silasila le Atua, ua i ai foi le tagata ua tapena e le Atua, a ua tuai lava ona tulai i luga. Pei o le tala lena i nuu, o le, ou te le manao ou te talanoa i lea mea ma lea mea, tatou o sao i le mea o lo o tupu i le tatou atunuu. O mea uma lava ia e fai mai e leai se tali, e maua le tali i le tatou talatalanoa foi e se i toe faamalamalama le tulaga o le tatou le motugaafa, tatou talatalanoa foi i mea na tupu i le faleie ma tulaga faapena, e le foi lava le upu a le Atua. Faamalamalama ia malamalama lelei tatou, ia tatou maua se atunuu fealofani, amiotonu, e le fasioti tagata, e le gaoi, e le faasausili, e le tautou pepelo, ia tatou maua se atunuu e taitai i tagata faapena, tagata lelei, latou te le faia na solitulafono. Le aoga lena o le tatou motugaafa, tatou talatala ma tatou talatalanoa i mea lelei ai tatou mo le lumanai. Ia pei o le tala lena i nuu i lenei itula, ia faamanino ai foi le agai i luga o le tatou malu taeao ma le faaaloalo lava. Malo faafetai Mike, ia aemaise viiga o le Atua tua ai le malu taeao, faasolo le tatou polokalame masani. There are some things I may not know. There are some places I cannot go. But I am sure of this one thing, my God is still, for I can feel Him deep within. My God is Yes, my God is real. It's real in my soul. Yes, my God is real. My God. Ae ua ou iloa. Ua ou lagona, ua na o lou Atua e moni o ia i lou loto. E moni lou Atua. I lou loto. Ona o lou Atua. My God is Yes, my God is real. It's real in my soul. Yes, my God is real. My God is real. Yes, my God. He has Yes, my God. me whole. Yes, my God is real. His love for me. Yes, my Savior's love. It's like a pure pool. Yes, my Savior's love. My God is real, for I can feel Him in my soul. My God is real, for I can feel Him in my soul. My God is real, for I can feel Him in my Toe 7 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese a Aso Fitu Tutoatasi, Aso Fitu mai Fasitootai, pei ona outou faafogafoga mai ai, ia e moni lava lou Atua. Faafetai foi i faipese, lagiina ia viiga o le Atua, ia faapea foi mafaufauga tusi ai le viiga o le Atua, saga faamaualuga ai le viiga o le Atua mai fofoga o lana fanau. Ia, o le manatu o le afoa le saunoaga lea a Solo Sului, a lelei lava le faamanatu pea lea mataupu, pei o le upu, ia ili pea le pu i Siona, faamanatu pea i aso uma, soli tulafono le faaiuga sa faia i lalo o le falemoo. A. Lalo le a? Lalo o le faleie. I falemoo. I o whina lea o le pese le faatoa matou ai nuu, a, o fofogaina lea e le e le le fetalaiga ia Sila, le fetalaiga i le Falefitu mai Fasitootai, Sila Lauvesi Seiuli, ma lenei tama, ia o le tama sa taitai i lena taimi o ou alu atu e pue le latou recording. E alu la i le wheelchair toeaina, toeaina lea I knew. Ae te vaai, ua ou vaai ae galue i fafo e faiga o le maumaga, a. Ia e e leai ni ona, ua keep ese ona aao, ae vaai i le galue, a. O le ala na fai atu, ia ae sa Pese la lea sa liuina lea e le susuga ia Logona Vaafusuaga, ia o si o ia na sa faia pese na e si o matou nuu i Fasitotai i le Ekalesia Aso Fitu ma mai le pese a lou Atua e. A lea la tatou te finau i lenei taeao ma tatou talatalanoa i lenei taeao, ia e lelei ai le komeni lena. O ai le susuga lena na fai mai le komeni lena? E aua ne i, ne i tatou vaivai e finau. Ioe. Ioe. Atonu e tali mai le Atua i se taimi. Ioe. Ioe. Ainu, e se lau fiafia e faamatala mea nei, ma faamatala tala ia o le Tusi Paia, ona ou te iloa la e aumai ai le feau a le Atua mo tatou, mo tatou. Lea ua ou vaai nei, ua siliga i leoleo, ua siliga i le Minisita o Leoleo, Siliga i le Komesina o Leoleo, ua siliga i finale i tagata e nonofo i Vaitele, siliga i tagata e nonofo i na sa i ai le pati i le po lea. O ai la e aumai le tali? Fai mai mea a le Atua, e faalilolilo a, ae ou te faia i luga a. Ia, lea tatou faatalitali. E le faapea la e pepelo Afioga Paia a le Atua, e le faapea la e pepelo tala ia na tutupu i lena taimi. Sa matua vaai i ai ia le Isaraelu i lena mea na tupu. Ia, lea la ou te fai atu, lea la ua tupu i le taimi lenei o tatou. Afai la e moni le Atua, ia, la vaai e mumu kigikigi le la, ae faaalia e le Atua le mea lea. E le toe mamao. Mea lena e sao ai le komeni lena, aua ne i o tatou malolo e faamanatu ma faamanatu, leaga la e moe le isi a la e safa ai. O ai na iloa ua maliu isi tagata ona o le mea lenei? A le taua le agasala, ia, te i ua vaai atu maliu lea. Ia fai mai o le maliu o le Koviti, ae luga o le Koviti, e maliu lava i le mea lea. A, tau foi o maliu o le a ma le a, ae maliu lava i le mea lea. Lavevea taavale i fea, te i ua maliu se isi mea lea. E le iloa e tatou le mea lena. Seiloga lava e maua le tali. Ou te iloa e maua le tali i le Afioga Paia a le Atua. Tatou faatalitali. Ua lea ua siliga, tuu atu i le Minisita o Leoleo, fofola mai lima. Tuu atu i le Komesina o Leoleo, fofola mai lima. Ia ua uma le poto o le tagata. Tatou faamoemoe lea o le Afioga Paia a le Atua e faamanatu. Ia o le tala lena e aua ne i o tatou popole. Leai lava se isi o tatou e oti i ai pe afaina ai, na o le faaleo lava ae tapena e le Atua le o le a mu, mumu mai ai le la, na te faalauiloaina lenei luma ma lenei mataga i finale le le mafai e leoleo e Samoa ona sue po o ai na maliu ai lenei tama talavou, o le luma na a leoleo, o le luma foi na le le mafai, e leai se Samoa, a, o se matua mataga lenei vaitaimi tatou te i ai. A o se isi foi, a o se isi foi, a o taitai foi o le tatou atunuu, seia mai ai se tali i si nei aiga o lo o mafatia pea. Ia, malo, malo Toleafoa. Ia, ou te talitonu e leai lava se mea e E le faaalia a Toleafoa. Sa ou tautala muamua foi i le isi, i le mataupu a faapea, a, i le taulealea foi o le matou nuu sa faigaluega i le Uesetete. Ia, na sue, a, ia o le taimi lena o la e ta te laitiiti, na sue, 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 sue po o ai ua, ua ia faaumatia le soifua o lea foi taulealea. Ia, Toleafoa, na gagana mai lava le na faaumatia le soifua o le taulealea ina ua mai. A, ua leva ona fia oti, a ua le mafai ona oti. Aisea? Se i tau muamua lana agasala. E lelei la le tagata lena, a, e lelei la le tagata lena e tau muamua le agasala le i oti, a, ae afai la e te oti e te le i taua le agasala, a, ia lea fai mai le matavasega ia le Afioga i le Aposetolo Kelemete 543, e tatau lava ona fesiligia matua o lena taulealea, pe aisea na tanu ai le la tama e aunoa ma ni suesuega faapitoa, faapei ona faia i isi tagata ua maliliu e oo i le tai fia masina o faatali. Ou te iloa o le mea lea, ou te iloa ua uma. A o le mea lea e tupu nei, pei e foliga mai ua le iloa po o fea o i ai ia, ia mea na. O le mea lena ou te ata ai, ne i faapea la tagata nei e i tua o mea nei, ai e malolo le mamalu o le atunuu. Leaga o le atunuu e talitonu i le Atua. Ia lena ua e saunoa Ainu, ia ae le i oti, sa tau mai lava. A, ia, e lelei la le tau mai, a la e lava le taimi e recover ai le malaga. A, ae o le toe tau mai lea ua leai se leo, a, ia ua le aoga mea uma. Aua e i ai le faamagaloga Toleafoa, a, Ioe. E i ai le faamagaloga mai le Atua pe afai ae salamo moni. Ioe. Ia, ae afai la ae faalilolilo, ia pau lea o le mea e maua. Ioe. O le fofo atu lava ae la e fai mai, puaa, puaa. Fofo atu lava le puaa ae uma ifo lea. A la la, a la lava e tau togafiti atu lava le, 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 le mai le gasegase, lea la e tau fofo atu lava e le fomai ae fai mai, o le puaa, o le puaa. O la lava e toe tau mai lava e ia, o ia na, na aia le puaa. O le mea la lena e tele ai puaa i totonu o le tou vasega. Tele le amio puaa i vaega lea mamalu o le tou vasega. O le mea lea e fai atu ai Nuu, a, o lea ua lagalaga ia manatu o tagata, ona ua leva ona ou mafaufauina le mea lea Nuu, a, e le mafai, e le mafai. Ou te talitonu i le Atua, e le mafai. E leai lava se mea e leai sona tali. Lea ua tatou talatalanoa ma faamanino le soli faavae ma le soli tulafono, lea ua iu lava ina manino. Ioe, e fai fua le tatou Malo ua tatou malamalama e soli faavae, soli tulafono le auala na o i totonu. Lea la tatou omai nei i sina tamaitiiti lea ua lea ua tatou iloa o le faigamalo lenei e soli faavae, soli tulafono le auala na o i totonu, lea tatou malamalama. Lea la tatou o loa i le tamaitiiti lea na maliu Vaitele. Lea la tatou te o ai nei, O le a la le manatu, o le a le aoga o nei mea o media ainuu? O le a le aoga o nei mea o, o le a le aoga o le, o le, o le pule laa pe a tuu se isi itu, a, laugaina le amiotonu o le Atua, ia sue le mea lea, a. Lea la ua tatou vaai nei, ua siliga, ua siliga i leoleo, a. Ae leaga oti i nai Vaitele i talaga o le fale o Laauli, a. O lena lea i nai Vaitele i le mea na i ai le fale o Susuga ia Laauli na fai ai le pati i le po lea. O lena, ae vaai e le maua, a. Aisea? Aisea mea ua le maua ai? Ua uma le poto o le tagata. Lona uiga, o lea na faia e Tavita le auala lea faa, na faia auala faa, a, pogisaina. Ia, faapoliuli na faia e Tavita auala ia i le toalua o, a, fafine lea o Uria. O le mea la lea e fai atu le faamatalaga, e tutusa ma le mea lea, a, fai faapoliuli i le mea lea ainuu, i le fai i luga o le pogisa. O le a le mea e tupu? Lea na fai mai le Afioga Paia i le Atua, na fai mai le Atua, O le a faaalia i le mumu o le la, lona uiga le mu kinokino o le la ae fahali mai le Atua. Ia, amuia se o le a ui mai ai le Atua, o le a fai ma la e malamalama ai le mea lenei, amuia se, e iloa pe sao ai lena tagata i le lagi ia Ainuu. Ioe, e sao. Iloa po o lona, o lona, le a foi le igoa, o lana, o lana passport lena ua fia tuu mai e le Atua, sau loa e alu e ta'u le mea lea. Ia ma lou passport lea e te sau ai i le nofoalii. Toleafoa, e aoga le galuega taulogologo a le media i le mea lea, pei foi ona ou talanoa foi i le isi vaiaso, le faafetai a le aiga o le faiaoga i nei ia tatou nei i Sini, 40 tausaga o sue po o ai na ia fasiotia ia, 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 ia lea foi faiaoga. A, ia o la lava e masalomia lava lona ia toalua faaipoipo, ia ae le i maua lelei se, se faamaoniaga. Ia 40 tausaga, ia ae o le faafetai la muamua a le aiga lea ina ua sau e faamaonia lava, sau le faaiuga a le faamasinoga e faamaonia lava o lona lava toalua na ia fasiotia. A, e ui lava ina le maua po o fea o i ai, a, po o fea mea o tanu ai, a o fea mea na tiai ai, Ia, a o le mea, o le mea taua, o lea ua faasala ia le toalua lava o le, o le, o le tinā ua maliu. A, a o le faafetai lena a le aiga, faafetai i le media, ona o le tou faaleoteleina o lenei mataupu. A, pei foi la la o le galuega lea e fai tatou, faaleotele le mataupu lea, leaga lea pei a galo le mataupu, ae tatau ona maua se tali po o ai na fasiotia ia le alo o sia foi tinā mafatia Toleafoa. Le fai mai e tau atu i le, a, i le ati, fai mai ia tau ai le ati, Toleafoa ainuu e malosi lava le tupe ma kuafafao ma kapuni ia gutu o tagata i kupe. Le, le gagana moni na, e mo'i lelei le saunoaga lea tau ai le ati. A, a ia te au ia e leai, e le o le tupe. A, e le o le tupe. A matalia ua uma fai mai le Afioga Paia a le Atua e faalauiloa e le Atua. O le mea la lea e tupu nei i le taimi lenei ainuu, e sau taimi e sau ai malama. A, e le o nofo filemu lau kengi ia. A, Lau kengi. Ioe, o fea ni mea e tupu i talaga o le, a, mea foi lena lea e lui ai e Tuilaepa le, le susuga ia Laauli. Susu mai e fai sau tala i le mea lea. A, o oe o le, o le Minisita. Susu mai e fai sau tala, e logofie le tagata faamaoni, sa fai se tala. Le a le faigata o le mataupu lea? O le faigofie ia. A, o tatou ia e faiga, o le a le uiga o le upu lea? E fai security, a, fai security. O le a mea la le iloa e security se mea, se mea o mea nei? A, ou te le talitonu i mea na le tupe. A, e le mafai e le tupe le amiotonu a le Atua i lu. Mea sao lava na. A alu le taimi e faaali ai le amiotonu a le Atua, e te fiu e avatu au tupe, e le mafai. Ia, lona uiga la kai o le tagata lea na fasiotia ia, ia, ia le alo, ia, le alo mafatia foi o sia tinā, a. Ia kai pei o le mea foi lele lea na, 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 na faa, na faalegagana ai, na tapuni ai e le Atua le, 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 le fofoga o, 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 o le tama foi lea na le talitonu ua, ua foi. Sakaria. Ia, ua, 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 ua mai tō lona toalua. Ia, o Sakaria, a. Ia lea la na faa, ia, na, na oo lava i le taimi foi lele ua fanau mai le pepe, ua fia maua se igoa o le pepe, Faatoa faamatala loa e le Atua le fofoga fai mai loa, o Ioane. E le iloa foi la po o Ioane lea. E le iloa foi la po o Ioane Polotaivao, Polokaivao lea na tusi mai i le taeao a fua. E lelei la ia finale ia Sakaria, a, ia gagana mai loa, sau loa se mea faapena, a. Ia a o le tagata lea, a, e gagana mai la i totonu o le puso oti, a, ia agaga fai mai a o pae ma lafai, ua le mafai ona tautala, a. Lona uiga ua alu sao lava ia i le vaaloa. Ia, malo. Ia, ae se i vili atu ia le ataaatanoa a le TSA po ua maua se fesootaiga ma le Afioga i le ataaatanoa a le TSA. Ia, ae malo lava le faatasi mai le mamalu o le tatou au tusitusi i luga o api o foliga. I lenei foi itula o le taeao. Ia, ae Mike, ia, aumai se viiga o le Atua, tavae foi i lenei taimi se i tau sue atu po o fea le ataaatanoa a le TSA. O le Afioga. 12 minute ua tea i nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese EFKS mai Magiagi pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Talu ai lea ua mafuta mai le ataatanoa o le tesa i luga o le tatou laina, i le agaga faaaloalo e faafeiloai atu lenei taeao fou, taeao o le Aso Tofi, i lau Afioga i le ataatanoa o le tesa, malo lava le soifua manuia, malo le onosai, ia malo foi le tautua atunuu. Atanoa. Ia, si ou alofa talofa i lenei foi taeao ae nuu ma ou faatalofa atu ai foi i le Afioga a Toleafoa, le Susuga ia Mike, ia o lenei taeao, faafetai i le alofa o le Atua ua feiloai i le lagi e mama ma le soifua maua. Le gata i lea o le faafogafoga a le tatou atunuu, tama ma tina matutua, ia o lo o faapena pea ona faia le faiva o tapuai faagasolo foi ia lenei aso i ona fuafuaga ma le tatou polokalame. E faatalofa atu i so o se Samoa lava o lo o faafogafoga mai i fea lava le tulimanu o le lalolagi ma so o se vaipanoa, ia matou te faatalofa atu mai Samoa i lenei taeao, ia e faapena foi i latou o lo o mafai ona faafogafoga mai pe maimoa mai foi i luga o upega tafailagi, ia i lenei foi aso. Ia viia le alofa o le Atua ua tatou aulia soifua mama ma le lagi matafi o lenei aso, ia matou te faatalofa atu. Ia, ou te lagona, ia, aua e le faapea e eseese, e tutusa uma ia taeao. O isi foi taeao, ia, e i ai foi i latou o lo o alafai ane, ia, i le faanoanoa, ia, ona o nisi o tuatuanoa, ia, o nisi foi o tulaga e tulai mai i le soifua i lea aso ma lea aso, ia, ae o le gata i lea, ia, o le valaau a le Atua e ala i le maliu ma le oti, ia, ua tatou valavala ai, ia, ma nisi foi o aiga, ia, o paaga i le ala i le maliu ma le oti. Ia, lenei lava taeao, ia, faafetai i le Atua, ae nuu, ia, ua tatou auli mai lenei aso fiafia i le manuia. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao fou atanoa. Ia, lea e fesootai atu ia lau Afioga e le i taina le 8, ia, ae leai se mea o i ai, aua o lea e le o faigaluega nei, o lea e malolo ia Toleafoa, aua e pei lava o le galuega lea e mafua ai ona vave ona uma tatou polokalame i aso taitasi. Ia, ae faafetai i le Atua, e ui lava ina le fevaaiai, ae talitonu i le agalelei o le Atua o lo o maualuga pea i lau Afioga i le ataatanoa o le tesa, ia ua mafua ai foi ona toe faalogo atu i lou siufofoga matagofie, ia faapea foi ona e faafofoga mai i o ma leo, ia aemaise foi le mamalu o le atunuu i luga o api o foliga ma luga o le YouTube, ia o lo o faafeiloai mai foi ia te oe i lau Afioga pele. Ia ae lea faatoa uma atu le malu taeao, sa talatalanoaina le malu taeao o mea e mea foi o mea e faia i le faalilolilo i le tagata, ia ae fai e le Atua i le mutinitini o le la, a, taui mai e le Atua i le mutinitini o le la. Talu ai, Alu, alu, alu pea, alu pea ngai aua ke. E pei o le faamamafaina o le malu taeao, o le toe faamanatu i e na latou faia faapouliuli le, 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 le fasiotia foi o si alo o le atunuu lea sa, lea lava e tau sue mai e oo mai i le taimi nei, lea foi na tuuaina ai foi le hero o le, o le tatou polokalame. Ia, ae lea e le i maua lava e oo mai i lenei taimi lau Afioga i le ataatanoa o le tesa. Ae talu ai la o le aso ananafi lea na gata le ta talanoaga a o le i uma atu lau tala, ia, ae pei ua oso vale ea le tala ae pei se mea e te fia saunoa ai Atanoa? Ia, malo faafetai nuu lenei foi taeao le faafeiloai mai foi i le tatou mafutaga i le i le a foi i lenei taeao. Ia, e faafetai lava e ou te iloa lea la ua o le e i ai le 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 mea lea o lea ua lea ua maua mai ia se faamatalaga foi lea e tusa ai ma le lea ua fautuaina ai nei e leoleo ia le le Minisita o Galuega Tetele ma Felauaiga i le tatou atunuu le susuga foi lea ia Olo Fiti Vaai, ua fautuaina e leoleo e tatau loa ona faagasolo loa ia le ni moliaga agai i le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP, le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. A manatua foi ia Toleafoa i tuuaiga foi ie lea na lea sa fai e le e le Susuga ia Tuilaepa i le mataupu foi lea o le taavale a Olo lea na aumai mai i Ausetalia. A lea la ua fautuaina ai nei e leoleo aua ua uma ona faaali ua uma ona faaulu le tagi a Olo Fiti Vaai. Ia ae fai loa le suesuega a leoleo, lea la ua maea suesuega a leoleo, ia ua faapena loa ona fautuaina ai loa e le Matagaluega o Leoleo ia le afioga foi le afioga ia Olo e faataatia loa sana tagi, e ave loa le mataupu i le Loia Sili a le Malo. Le Loia Sili a le Malo la lena lea o le a faia le faaiuga pe ono molia ia le Susuga ia Tuilaepa i le i le mataupu lena, i le mataupu lena, mo le silafia e le tatou atunuu, ona o lea foi sa saunoa ia le afioga ia Susuga ia Tuilaepa, i le foi la sa tau saunoa ai foi la Tuilaepa i le mataupu foi lea a lau afioga Toleafoa lena foi e, lena foi na faamatauina ai lau afioga. I le mataupu lea na laga i luga o le o le a foi o le o le tatou polokalame, lea na laga ai le mataupu lea o le taavale a Olo. E a foi e manatua foi la ia le ia le ia le mataupu lea, o le mataupu lea na ave i luga o le sa sa manatua foi na tatou talanoa ai foi. Moe lelei. Ia lea la ua lea la na ave ai e Olo. Aua, Toleafoa, lau fesili a, ua, aua foi ua, ua avatu ea le, le a foi le, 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 le sua Olo lea i lau susuga? Ua, ua, ua uma ona logo atu ai i le vaega lena. Aua lea sa faapea mai Olo e su ma, su ma Toleafoa, su ma le polokalame o le Maota o Viiga. I le, i le vaega lena, ua taunuu atu se, se su a le Susuga ia Olo, aua o lea lava uma, ua leva foi ona folafola mai le suiina o oe i le mataupu lea, Toleafoa. Ia, tali atu ia le tamaitai o le Maota. Ia, o le a le mea o le a ou tali ai fua, e le, e le o au lea na faalala mai ai le su, ia ae leai se mea o i ai. Toe tuu mai le microphone. Ae lau Afioga i le ataatanoa o le TSA, Ou te masalo le su a le a le a le Minisita nga la e alu sao ai i o i le su tele la i o ia matou la i ai uma manu eseese. Ou te iloa o i ina la e alu sao ai i ai ia le ia le su a le Minisita lena. Ia ae Atanoa, ia o au ou te ata i le mataupu ua ave nei i leoleo. Ou te matua, o lona uiga o lea ua alu lava ia e kamuka foi lona ia pusa oti. Ia a fai atu alii o la na fai mai ia, oh, Mark Stewart. A fai atu alii o la na tali mai Mark Stewart alii e leai ni mea faapena na aumai alii ana e o lava e fai, fai mo iini na mea. Ioe. Ia, ua iloa foi o le, o le, la le igoa o le mea faiga lea a Tatanoa, o le tauliuliui ia i iuga faaletonu ai. A, o lea ua faiga le, o le, o le tali o lau fesili ia Tatanoa, ia o lea ou te faatali. A, o lea ou te faatali aua leaga ua uma foi ona ou talanoa i au loia, ia la e fai mai ia te au, a, fai mea faasolosolo, step by step Toleafoa, aua ke vavevave. Ia, o lea la ou te faatalitali, Aua e le fina le, e le tuumamaina foi e, e matou nei Ausetalia ia tatou i Samoa, fina le se i vaavaai po e faapei ma aso o fina le Tulafono a Ausetalia ma Tulafono a Samoa. Aua a matolia matua makuia foi le mea lea na nofo ai ma faasalalau mai le tau faafefega o au. Ia, e le logo malie i o matou aiga uma, o le matuai popole a matou aiga uma i le faiga mai o le news lea a le tamaitai o Amesene, ia faapea foi ia le latou au media na faia mai o news nei, ia atanoa le mea moni lava na faapea e i ai se isi o matou e mai fatu faapenei ua pe le fatu. Ioe, leaga e le gata o le su o le susuga ia Olo, a o le su o le itumalo, ma le su o le Malo. Ioe. Toleafoa, ua ou lave fau lava o e saunoa. E mo'i lava o faaupuga na sau i luga o le o le upega tafailagi o le sua i le itumalo, a o au ou te alofa i le itumalo leaga matou te tuaoi, tumu ai foi ou aiga o la e i ai. A o le tala Toleafoa ma ataaatanoa o le matua pepelo lava o lea ituaiga Minisita. E leai lava se aia mai a le itumalo lea e tulai mai ai, ia, o le totogiina foi ai tupe na mafua ai ona toe sau, ae le i au uma ai le itumalo. E leai se mea faapena na talanoaina i le itumalo lea e sau ai le sui usufono lea, lau Afioga Toleafoa. Ua ou lave fau lava o e saunoa, tuuese la le igoa o le itumalo. E ui lava na sau i luga o news, ia ae ou te alofa i le itumalo faatasina fua i mea pepelo a lea Minisita pepelo. Ia, e Finale, e le tali lau fesili. Ah, fesili lea fesili mai ia te au. E le o fesili atu ia oe, o lea e fesili mai ia te au. O lea la ua tali atu le fesili, leaga e matuai ou faanoanoa lava ia Finale i mea ia na tau mai, o le itumalo, o le, o le, o le Malo ia faatasi ai ma, ma lana susuga. Ia, o le tali la o lau fesili a Tatanoa, o lea ou te tatalo ia omai. O lea ou te talotalo ma ou tatalo i le Atua, ia omai. Ioe, leaga e moi Finale faaataata lafoga, ae vaai a Finale a Tatanoa, e le, e le tutusa uma tagata. E fai lava sina matuia o le mea lea na fai mai ai faasalalauga ia ia te au. E, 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 e matuai ia, lea la na uma ona ou talanoa ia au ia i le matou, matou vaega. E i ai foi la le susuga i le, le alii lea e fai polokalame lea, ou te le o faamumulua, lea ou te agai lava i ai. Ioe, ona ua uma ona fai lau tala i luga o le polokalame lea, a maea loa, ou te sau e faamatala atu mea uma na. E faamatala atu, e le o au se tagata e fai se mea ae le uma. Ou te tulia lava i le mea e gata ai ia mea. Pe alu se seleni a Toleafoa pe fia miliona e alu, ou te manao e tuli pea leaga o le amiotonu lena a le Atua e aoga mo tagata uma. Lea la e faapea le uso lea ai ua finale, lea ua leu faalua ona tali mai. Lea matou te talatalanoa, matua Ia, te le fai atu se tala na lele i uma le matou case. Lea la te faatali i le sua a le susuga ia Olo. I ona faaupuga ia, e finale, a liuliu faaupuga nei, matuia toe matua le lelei mo le, ioe, ia aemaise ia o le fai mai le agai mai le Malo. Agai mai le Malo. E fai atu le leai ni penisini e utu ai vaalele. E mafai lava e lau Afioga i le Fofoga Fetalai ona e faanofoa le sui lea. Ua faalavelave tele le sui lea o lea e tali le A fai atu le menti a Samoa o la o le a tu i le e. Ioe, o le mea la lena, ou te moe pea ma ou ala mai lea taeao ma ou mafaufau pea, faafetai ia Tanoa, ona o lea ua agai muamua i la i o i le Afioga i le Taitai Sili, Ia, e finale ia te au ia, lea ua tatou iloa ua lea e finale, o mea ia, o mea malamalama. Ia, a o le faaupuga ia a le susuga ia Olo, na fai faaupuga ia, ae le i tali mai lau tusi mai a Mark Stewart. Ia. Lea la ua tali mai lau tusi, a, mai le, mai le afina le, le, le sui lea Niu Sila i le va o, mo mea o, o finagalo paketi. Lea la ua tali mai lau tusi, a ua uma ona saunoa mai lau vaega lea. Ia, lea la lea, o mea ia e ta talanoa atu ai, o mea mautinoa a ta talanoa, le faiga mai o faamatalaga nei ia te au, ia ma faaigoa au i, e le o so'u igoa Kole, o lou igoa Toleafoa. Ou te le o sese lava na tau le igoa o le susuga ia Olo. O a uma igoa e tau mai luga o te faamatalaga lelei, aisea? Leaga ou te faaaloalo i tagata, ou te faaaloalo i tupu ma ee o le atunuu. Goa la ia lea ua faaigoa ai au e tagata i luga o le upega tafailagi, e mafua mai i le Minisita lea, mafua mai le au faasalalau ia. O mea uma nei, e aoao uma mai lava i le taimi, lea ou te faatali. Ua uma ona ou fai ou te talimalo i lona susu mai, susu mai nei i Ausetalia. Ia, e te le mafai ona e faasesea le mamalu o le atunuu. Susu mai pea i Ausetalia e faataunuu ou upu. O upu ia na fai i luga e te sau e tutuia mai nei ia te au nei i Ausetalia. La ou te faatali. Ia, leaga ou te iloa uma lava ona aiga ma tagata ia e feoai nei. Ou te malamalama uma ai. O lea latou te faatupu le maseiga i va o tagata. O Toleafoa o le tagata faasalalau. Ou te le i faasalalau nei ananafi ua leva ona ou faasalalau. Tou te le malamalama ia Toleafoa. Ae a tou malamalama ia Toleafoa, ona outou iloa ai lea o le mea, le mea lea ou te talanoa atu i ai. Tatou o i mea sasao, mea manino. Ioe, aua tou te feita pe a tautala Toleafoa leaga e le mafai ona aveesea e Toleafoa le tautala i mea nei. O lea la ua e luia mai au e tolu sue ia te au, lea ou te faatali. Faatali i ou sue ia e tolu. Lea la la ua e agai i finale i ai, ae ou te iloa finale na e agai mai ia te au, faataunuu pea ou sue. E lelei le faataunuu, ae ou faatalitali atu pea i le matuia o lenei ituaiga tala, o le a sii mai le faigata. Ia o ai Toleafoa o le a sii mai le Malo? Le Malo e faapelepele uma ai tatou. O ai, o ai, o ai Toleafoa o le a sii mai le, le mamalu o le itumalo e omai mai e faatasina faapea le tatou atunuu i talu i ai se tala na fai atu Toleafoa, vaai le number plate o le taavale, e liliu le number plate o le taavale i le lalo o le Malo. Ioe, ae oso mai faaupuga faapea, e finale, finale, ma tau ai fua le igoa o le itumalo ma le Malo. Ioe. Le ala lea e mafua ai na, o ai lava Toleafoa o le a aumai e le itumalo. O le mea sa, e sa tele e, e finale e Toleafoa ona fai se mea faapena. O le a lau tala e fai, e sa tele. Lea ou te talanoa sao au i le sui e suafa ia Olo, Olo Oni. Te le o talanoa atu i le Malo, o lea ou te talanoa ia Olo. Ae sau faaupuga e i luga o ia te au. Lea e manino, leaga lea e i lalo video ua uma uma ona download ma le polokalame. Ma le isi mea, leai ma se video, video nei a Tanoa, i video uma o le Maota o Samoa Viiga, leai ma se video e aveesea ma luga o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, leaga o i e sue ai le amiotonu o le polokalame nei. Ia, o video uma ia tou te faia mai ia Toleafoa, e store uma automatic i lalo o le system a le Maota o Samoa Viiga le Atua, leaga tatou te talanoa i luma e faamanino mea pepelo ma mea sao. Ia, o le tali lena o lau fesili a Tanoa, o lea ou te faatali. O lea ou te faatali, ma ua, ua, ua lagonaina lava e au, ua faamaasiasi au i luma o tagata. E susuga lea, faamaasiasi au faapenei, ae leai lava se mea na ou faia, na ou faamatalaina lava le taavale lea. Ia, nei lava taavale e faigofie, a o lea ua mapuna mai nei mea e pei e foliga mai o Toleafoa se tagata agasala. Ou te le faatupuina se tala. Ou te tautala le mea sao. O le taavale, o le taavale o le Malo o Samoa, e le o sau taavale. E le o se taavale foi finale faapea e lesitala le taavale i lalo o le lalo o Samoa, o le meatotino o le atunuu. E le se meatotino o se tagata. E leai la se mea e la lesitala ai le taavale i lalo o ni private. Ioe, e lesitala le taavale, a faapea e i ai ni tulafono, faamalamalama mai pea le atunuu. Pau lena. A o le folafola mai ai o le, e, o a ni faafefea, ua tua faaleagaga le igoa a Toleafoa. O le manatu la outou o tou igoa taua, e a le igoa? E le taua. Ia, malo. O le mea lena ia fuafua i ai tatou mea faamolemole. Aua le fai mea ita tatou. Ia pau le mea, ia maua pea le onosai, ia pe o le toe talanoa foi ai i le mafua, le mea ua tulai mai. Ia, o faa, o faafolafolaga lava. Ia, ae talosia ae taunuu ia folafolaga lau Afioga o le a taatanoa le Telesa. Ia lea la ua, afai o le tulaga lea o le a faaulu foi le tagi i se toeaina i le Afioga i le Taitai Sili, ia, e te faamanatu atu i le Maota Samoa, viiga o le Atua, o na lava ua alu Olo ia e fau lona pusa oti, e piilima faalelei ai, aua leaga e le ni mea pepelo ia na saunoa i ai le Afioga i le Taitai Sili. O le Taitai Sili ua leva ona i ai i totonu i, i le Malo, tele lona silafia. A o Toleafoa, e na o sina tala lava na tuu atu, faamolemole, e avae ia le number plate a le Malo e fai lelei ai le taavale leaga e le se tupe a Olo, Afioga Atanoa. O le agaga lena, a o le fesili na ave i ai, afai o se taavale, afai o se taavale a le Malo, lesitala i lalo o le Malo. A o le fesili lena Feinane na avatu. Lea la e i ai le agaga lena ia tatou, o meatotino a le Malo. Faamalamalama atu lea mea na i tua atu. A o le mea lea, o le fesili na avatu i ai, afai o se taavale a le Malo, a, ia ae sau ai latou excuses, fai mai, mo mea o poloketi e hamaama hamaama, e tasi na mea la po o aga poloketi, e tasi lava le mea o le taavale a le Malo. Ioe, ia lea la lea la tatou talanoa i ai, lea la na fai atu e susu mai. Susu mai la e leaga o ia lea na faia le faamatalaga, e galo i tagata nei, e toe u atu lava le au ia latou. Ioe, o le manatu la o latou e taua o latou suafa ae le taua le igoa o Toleafoa. E taua, e manumanu foi Toleafoa i le igoa o si ona, si ona aiga. Le igoa faasolo mai ona tuaa ma, ma, ma ona aiga. E manumanu ai foi au ia. E le faapea na o latou e manumanu i latou suafa. E manumanu lava le tagata ia i ana measina. Lea la lea te i ai uma le aualii ia lea e i ai le isi sui lea na faaleaga le igoa o Toleafoa ma fai mai ou te le a ma a ma a ma a. Aua ne i faapea outou ou te le oo atu lava. E oo atu lava, o lea e fai mai le loia ia te au, fai mea faasolosolo. Aua ne i tofo outou tou te o, leaga o lea ua fai mai le Afioga Paia a le Atua, tou mea uma ia na fai, e faaalia i luma o le malamalama. Ia, na ua fai atu le tala e tuai, ae fai mai lava Ainuu, pei o le tulaga lena o lea ou te Ia, o le tulaga lena lau Afioga i le ataatanoa o le tesa, ia ou te iloa e sao lava au, o le su a Ausetalia la e alu agai i ai le Ioe, ia, pei o le, ioe, ia, faafetai lava i le, i le, i le tulaga lena. Ia aua lea la ua, o uiga la, ia pei foliga mai o lea ua faataatia ese lau Afioga Toleafoa. Ia, ae lea la agai loa i o i le, i le, i le Afioga ia Tuilaepa, le Susuga ia Tuilaepa. O le tali foi a Tuilaepa ina ua ou fesiligia, a, i leai a matou popole i ai i na mea, o lea na te malamalama lelei i mea nei lea e fai faapenei. Ia o lona uiga, e tatou talia la po o le a le tali i ai a, a le a foi a le, a le, a le Susuga ia Tuilaepa, pe a faapea o le a faia le, le a foi le faaiuga lena a le Tamaitai Loia Sili ia Sua Helena Warwick Lamb, ia o le a molia ia, ia foi ia, ia Tuilaepa, ia aua e tusa o lea na faaulu le tagi i le Matagaluega o Leoleo, fai le a foi le suesuega a leoleo, ia ma fai ai loa le recommendation a le Matagaluega o Leoleo, ia e a foi e, e a foi e, e tatau ona molia, ae ave le a foi le, ae ave la le fautuaga lena i o i le tamaitai loia, loia sili, a o ia, o ia la, o ia la na te faia le faaiuga pe molia, ia pe leai, o le a ou te lagona, ia o le a tatou mataituina lelei ia le vaega lea. O le isi vaega lea na taua nei a foi Toleafoa, o le vaega foi lea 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 aua o lo o toe faaaogaina foi le tauleagaina o le suafa o Olo, a, tauleagaina o le suafa o Olo ma lona itumalo, ia talu ai la ia le ia le a foi le faamatalaga lea na saunoa i ai le Taitai o le o le o le Itu Agai le Susuga ia Tuilaepa i le mataupu lava lenei. Ia lea la pei e maua atu, o lea ua le o agai atu iā oe, a o lea o lo o agai i le, i le, i le Taitai, Taitai o le Itu Agai ia le, ia le, ia le mataupu lenei. Ia o le a tatou agai lava la i ai mo tatou mataituina lelei, a, tatou mataituina lelei, ona o, o lo o i ai e tele mataupu ia ou te lagona lea o lo o fotuai mai, ia i le va lava lea o le, o le o sui o le, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia ma sui foi o le Vaega Faaupufai a le HRPP atoa ai ma o latou taitai. Ia ou te lagona, ia o le a tatou mataituina lelei la ia faaiuga o mea nei, aua o lea foi na taua e le Susuga ia Olo, ia o le a feiloai ia le Loia Sili a Samoa, ia o le a feiloai ma le Loia Sili a Ausetalia ma faatalanoaina ai ia le mataupu lea Toleafoa i le taimi lea na tulai mai ai ia le ia le ia ia mataupu nei, ia ou te lagona, ia o lea foi la ua tulai mai i luma le Loia Sili a Samoa, ia a ma le Loia Sili a Ausetalia, ia aua e manaia loa la lena, a o le a manino ai, e leai la se isi e toe mafai ona toe fealofai solo i mea nei, pe a oo i luga i le i luga i le faatumutumuga o le o le Loia Sili a le Malo ma le Loia Sili a Ausetalia, le Malo o Samoa, ia aua o lea ua uma ona tau ia suafa ia, a, lona uiga, e tatou o ai pea la i nai mea na, a, nai lo le, nai lo le tulaga lea o lo o i ai foi lea na o le tau ae leai se mea o tupu, aua o le mea lena lea na ou faapea, a faapea ua i le, i le tamaitai a Loia Sili le mataupu lenei, ia ua leva lava ona tatau ona oo atu i lau Afioga Toleafoa, ia la na e saunoa nei e leai, e le i oo i le, e le i oo, e le i oo atu ia, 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 ia se faamatalaga. O lona uiga, e le o oo foi la i le Malo o Ausetalia ia le, ia, ia, ia le tagi lenei a le, a le a foi, a le, ia le susuga ia Olo. Ia, ona o lea, ia, aua o tatou mea laitiiti lava sa mai i le mataupu lea, a, aua pei foi o le mataupu lea ia, a, i le, a, i le a foi, i le mataupu foi lea lea e tuuaia ai foi ia nisi foi o taulelea i ina i, ia o se, se taulealea i ina i Samoa, i Niu Sila, ia ma Samoa nei. Ia aua lea na ua maua le faaiuga foi lea e a foi, le aso, le aso 22 ea po o le aso 23 o le masina o Ianuari o le tausaga fou, o le a amata ai loa ona iloiloina loa e le Faamasinoga ia tuuaiga faasaga lea ia i latou nei ona o le, o le taupulepulega lea na fai e tagata valeina ia le afioga foi ia Tuilaepa. A, Moi lelei. Aua o le mea la lea ou te mafaufau i ai, a, a, o le, o le a foi o le tulaga foi lea, a, o le, o le, o le, o le mea lea ou te mafaufau i ai, o a mea a le, a le Loia Sili lea sa fai, ae le o advance ina le, le, le a foi le, ia le, ia le court case lenei, aua ou te lagona, ua leva, lea ua leva ona nofonofo i inei ia King Faipopo ma le Ma'i Faioso, a. Ia, a o lea lava e, ua leva foi ona loka ia ai foi ia, ia le, ia le taulealea lea mai i ina i Ausetalia lea na faapea e aumai e toe fai lana, toe fai, e sau e molimau i, i le faamasinoga, a. Lea sa tu e foi lea faatipoti mai i inei e aumai e fai ai lana faamasinoga. Ia, a lea, lea na fai le faamasinoga, le faamasinoga ai foi a, a le, a le faamasinoga tele foi lea a Ausetalia i le vaiaso lea na tea atu nei, ia lea la ua soloia ai ia le, le, le taofia o, o le, o le, o le, o le alii lena, lea ua taofia ai le alii lena. Ia o lona uiga, e moi lava la ua soloia i ina i lau mafaufau i ai, a, ae e toe tolu, e, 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 e toe manaomia la i isi taimi e toe aumai ai, aua leaga o lea e moliaina e le tamaitai a Loia Sili, a, ma le itu a le Malo, a, ia, a lea e le i oo mai lava i Samoa, na pau lena o le mea sa ou mafaufau i ai au ia Toleafoa, a. So what has happened over the last, toeitiiti atoa le 14 masina, 15 masina, a, a o lea e le i, a o lea lava e, la ua iu lava ina toe tatala e Ausetalia ia, ia le, ia le, ia le taulealea lea sa i o i, e lea na loka i o i, i a foi i ina i Ausetalia. Ia, a o lea lava e le i faia le case, lona uiga la, atonu e i ai se taimi, between now and then, le aso, le aso lea o, o, o le masina tausaga fou, ia, e tatau aua leaga e, o lea ua, o lea lava e, tusa o lea e tu ai lava le au foi lea a le, a le, a le, a le Faamasinoga a Samoa, e, e tatau lava ona fai se molimau a, a le alii lena, o le faigata foi o le mea lea, ona o lea ua, ia o lea e falepuipui, a, o lea e falepuipui le tagata e toatasi e toafa lena na, na foi na tuuaia ma molia, lea ua falepuipui le tasi, o lea lava o lo o taofia foi le isi toalua, a, a, a o lea lava e tasi le tagata lea ua alu nofonofo mai fafo. Ae o le faamatalaga a le tagata lea o lo o falepuipui i le taimi lenei, o ia lea, lea ua, lea ua, lea ua aveese mai i Ausetalia mai totonu o le falepuipui. Ia, o ia lena na aumaia le tupe e faatau ai le fana. Ia, o ia lena na faatupeina uma mai le faamoemoe lenei. O lona uiga la e tilotilo i ai i le molimau a le tagata lea ua, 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 foi, ua loka nei i le falepuipui, a. E, e a foi, e ogaoga la ia tuuaiga na e sau ai i ina, a. Aua o lea e foliga mai, you know, a, a, aumai le tupe, aumai le tupe e faatau ai le fana, aumai le tupe e a foi e, e tapenapena ai ia le, ia le, ia le, ia le faagaoioiga o le latou faamoemoe faasolitulafono lenei. Atanoa, ae te le i see mamao ese atu lava i le tatou mataupu o talanoaina. Manaia ia o lou toe faamanatu mai i le tatou mataupu. E momoli atu lava le faamalo ia te oe le ataatanoa a le Tigicisa, e te alu lava i luga o le laina au faamatalaga uma, ma e te saunoa sao lava foi i mea sa tutupu, ma mea o le a tutupu, ma mea ua uma ona tutupu. Ia, ae i le tatou see mai pea la i le faamatala mai o le loia, o le a fesootai mai le Loia Sili Samoa i le Loia Sili a matou i inei i Ausetalia. Ia, talofa e i si Loia Sili a si o tatou atunuu. Pe moi ia faamatalaga ua tau ai fua foi lona suafa. Ia ae ou te talitonu, o le a aau mai i se vasa pito sili ona loloto. Ioe. E, e matua, e matua foi, e matua faaeteete foi ma pele ia, ia sitiseni Ausetalia ia i, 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 i le Loia Sili ia a Ausetalia lau Afioga i le Ataatanoa. Aemaise o lenei, e leai se agasala a Toleafoa na faia, a lenei o le a feuia'i ai fua nei fesui, fetauaiga. O le a faafefea la ona aau, ona aau mai le Loia Sili i le na ona faapea atu o Toleafoa afai o se tupe a le Malo na faatau ai le taavale a Olo, lesitala i lalo o le Malo, ma le faamasinoga lea ia, ia, i le, i, i le, ia, ai foi le igoa, ia Talapauga lea ua le mafai e le Loia Sili ona avatu ia Talapauga i Samoa. O le a, o le a faafefea la ona, a la e i ai faamaumauga pei ona e saunoa, o lea e i ai video, o la foi falepuipui le na auina atu i ai, na lafo atu i ai, a lea ua le alu atu i Samoa. O le, o fea la o, o Toleafoa ma Talapauga e matuia le, le, le mea na fai, a lea ua le mafai e le Loia Sili ona avatu i Samoa ia, ia Talapauga e fai ai le faamasinoga. Ia, o au ou te alofa ia Popo. Aua o le faamoemoega atoa lea o Popo lea lea o Talapauga e alu atu i Samoa e fai le faamasinoga lea, talu le taupulepulega leaga lea lea na fai nei. Ia, lavea ai foi ma, ma, ma mai, a, ma le mai, ia, ona o le faaaoga o le taavale a le mai e feaveai ai ia, ia nei mea. Ia, talu la, le Talapauga la, o le a faafefea la ona avatu, ona mafai ona talanoa mai i le kini taavale ma le taupulepulega e fasioti e faatupu le, le maliu i le, i le sa avea ma Palemia o Samoa, o le mafai e Samoa ona fai i se mea. Ia, o le aso Fitu lea na ou faitau atu i ai, e lau ai le faaiuga o Talapauga ia i inei i Ausetalia. E moi lava o lea ua, ua alu i tua, ia ona o le talosaga e fia alu i tua, ia a o lea e le i faia lana, lona iuga mai le Faamasinoga Maualuga a Ausetalia. O le mea la lea ou te faauilavei atu ai i lau saunoaga, sao lelei lau saunoaga Atanoa. Malo. Ia, malo, malo faafetai i le tau faamalamalamaina foi o le o le o le o le o le o le vala lea a lau susuga nuu lenei taeao. Aua e, ia, ua manaia le taimi lenei ua mafai ona tatou talatalanoa uma i issues nei. A, e talanoa i issues nei. Leaga e le mama i la'u a tilotilo i ai foi lele, a, o le, o le tulaga foi lea, a, o le soona talafo o faamatalaga i luga o upega tafailagi, a, ae le o mafai ona faatinoina, a. A, aua o lea lava ou te, ou te, ou te, lea foi na, na avatu foi le, lau faamatalaga i le, i, i, i faatalatalanoaina foi o nai tagata o le tatou atunuu ma i latou o lo o faafogafoga i le leitio, o le tulaga foi lele a, i le leaga o le mea lea o le omai, o le omai mai fafo, a, o le omai mai fafo, a lea e tau faamata'u atu tagata ia i Samoa nei, tou te oo mai loa i nei i Samoa, a, ia molia loa outou, ave outou e kaloka i uka i Tanumalala, a. Ia au a ia, o le matua le fekau ia lena ituaiga o le, o le, o le tau faamata'u faapea, a, o le tau faamata'u faapea o tagata o le tatou atunuu. But we, o la e omai tagata ia e asi o latou aiga, aua e, e, e manino lava, e omai foi ma seleni e fesoasoani ai i o latou aiga. A lea lava e faia le faiga lea e fai nei, o le tau faamata'u, a, tau faamata'u. Ia avatu i ai ma, ma le fesoasoani foi ia nisi o le aufai, o le aufai, o le au tusitala foi lele, a, it seems, o la e manao latou, faaosooso e latou ia tupu le mea lea, a, i le tupu le mea lea. Lea foi la na e saunoa ai ia Toleafoa i le, i le vaega lena, a o le tulaga pito i sili atu ona faaletonu, a, o le tau faamatauina o tagata o le tatou atunuu, ia o lo o malaga mai e asi mai o latou aiga, ia ma foi ma, ma, ma feiloai ma o latou aiga. O lea foi ua oo mai le taimi o le, o le a foi o le, a, le taimi o le, lea ua latalata mai foi le taimi o le tu, o le, o le Kerisimasi ma le tausaga fou, a. A lea e, a lea e fai lava ma lafo mai upu faapea, a. Ma le tau faaosooso la lea e tau faaosooso ai foi lea e nisi o tusitala, a. Na matuai oki atoa ai laia o le, o le, o le mataupu, a. Atanoa, I lou lava lagona e i ai, sao lelei ia, tatau lava. ia lau saunoaga Atanoa i le tulaga lena. O lave fau foi e saunoa, ia tau lava o le mamalu o le atunuu i le fefefefua ia latou tau faafefe ma hae tapena lelei le malaga a le tagata ia. Ona talu ai tole Atanoa o aua o au e masani lava ona ou alu atu faatele e asi foi si ou tamai pausisi ina ina a. Ia ae ona o le taimi nei e le o i ai se lagona ou te fia alu atu ona se i fai muamua lou vae. A. E silafia foi lau Afioga, ia lea sa tatou feofeoai i ina ma le fiafia ma le olioli. Ia, ou te le manao la ou te alu atu e fealuai tiga lou vae. A na leai la lou vae, ua leva ona ou alu atu. Ia o ai latou e faalala mai? Ia se latou Malo, o le Malo mo tagata uma. Atanoa, ou te le iloa po o le a mea o le a saga fai ai e le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Vaega Faaupufai lea mea valea i alo ma tama fanau Samoa, a ua le o e fai lelei le Malo o Samoa ina ia manuia le Malo o Samoa. Ae ke ofo, e tatau lava i le Tamaitai Palemia ia ma le anoano o Minisita e i ai o latou mafaufau lelei na aoaoina lelei i aoga, ona vaai po o ai le tagata lea e faia le mea valea lea. E aveese, aveese le mea valea lea, lea e fai soo ma faalala mai i le mamalu o le atunuu, taofia ai le malaga saogalemu atu o tagata uma e fia tafafao i Samoa. Ia, ae ua le o e aveese, ae fai lelei le Malo, fealofani ma Tuilaepa, fefaamagaloa'i ma Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai a le HRPP, ona o loa lea i luma e ave uma o latou mafaufau lelei e pei ona palota atu e le mamalu o le atunuu faipule taitasi e talanoa aua se manuia o Samoa. E manuia ai la se isi i le mea lea ua toe ave atu ai nei Tuilaepa i le fale o le Malo e lea Minisita. Ia, o le fesili tele lena. Tusa le mea Anueli lau ua komeni na. Tusa e le faapea ua tali mai le Loia Sili. A, e le faapea ua tali mai le Loia Sili o lea ua amata na lea ua lea ua avatu e leoleo. A, ia e alu loa. A, o le mea lena ia lea e tatou te iloa la i le moni ma le faamaoni o ana taufaafefe. A, ia alu loa. A, lea la ua fai mai nei ia fina le leoleo, lea ua avanoa le avanoa. Ia e le i tali mai la le Loia Sili i le taimi nei la ua e avatu foi la oe ia lona uiga a avatu foi i oe e tilotilo le Loia Sili e le fetaui, e atu mai fafo. A, mea na ia ne i mea mo ua alu ai le tatou taimi tele. A pei o le iuga lena lea ua i ai i le taimi nei pei o tala ai foi i le news mai ia Ataatanoa. E le faapea la ua molia Tuilaepa, e alu muamua i o. A avatu e oe e tilotilo mai le tamaitai Loia Sili e leai, ia e faapena ona faapena, a o mea ia, talanoa le tau faafefe, ae lau mai le komeni ia po o le a le komeni lea e te fai mai ai. Ia, faafetai Atanoa, se i tova foi tatou i lenei taimi. Komeni a le Afioga i le Faletua ia Katenari Auatama Tofaeono. Lau Susuga Ainuu ma lau Afioga Toleafoa, ia faailoa atu loa i le tatou polokalame o nisi o le tatou au supporters o lo o tausaili ni lotu e o lolotu ai, ia susu mai ma tala mai aao i le tatou tatou mafuta. Tala mai aao tatou mafuta. A i ai foi se ekalesia o lo o tau sue se latou faifeau, ia lea o lo o avanoa le faifeau, mafai na avatu uma le ekalesia tatou mafuta. Manaia le tatou pokalame i le faalogologo, faafetai foi ia Elisapeta mo lenei aso malolo. Ia faafetai i le afioga i le faletua. Ia ai ua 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 valaau mai le faletua ona o le malu taeao a. Ia ae ou te talitonu lau afioga i le faletua, ia e na o se meafaigaluega e na o se meafaigaluega lava Toleafoa ia a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ae a tuu loa i le aulotu, o lona uiga o le aulotu pito i sili lava lea. Ma, la ua te ia ua nofo ma fai lou faaiuga ou te le tautala. Ia, lelei. Aua lea foi ua manao foi ma le faletua e aumai foi ma lana ia ekalesia. Ioe, lona uiga la, afai e tou te omai i le auala lea e tai fai mai ai le susuga ia Olo, ia ou te leai atu. O i, o i. Lona uiga la o le a aumai le ekalesia e su Toleafoa. O i la lea o le a taunuu ai le upu lea tatou te pisa soo ai. O lea ua uma ona faalogologo i le Taitai Sili, a o lea o le a oe faalogologo. O le mea lea e te fai atu lea Atanua, a, manu lea ua maua lou avanoa Atanua. Faafetai lava i lau Afioga i le Faletua, manuia foi malologa o lenei aso. I, mai le telefoni a le faletua ma le, ma le faifeau, a, leaga lea na misi ia te au na fesili i le la telefoni faamolemole Ainuu. Ia, o le mea lea e fai ai lau, lau faamatalaga Atanua, o lea ua, ua le, le tulaga nei, e, e faigofie ia, a, o le, o le uiga o lau faamatalaga, o le tala na fai e Toleafoa, i mo le malamalama o le atunuu, o le tala na fai e Toleafoa, faapea, ia, Finale a, afai o se taavale a le, a le Malo, po o le tupe a le Malo, ia lesitala loa i lalo o le number plate a le Malo. O le tala lena a Toleafoa. Ae se vaai la i sui ua aumai, a, e lelei lava fasi tala. A, mea na te iloa ai, mea na lea e mafua ai na ou mafaufau pea i ai, na ou fesootai ia lea o matou talatalanoa ma le matou au loia, o le tala lena a latou e faamatala mai te au, step by step Toleafoa. Tatou o muamua e vaai muamua se i uma lelei le i le isi tamalii lea, tatou agai. Leaga e le, e masalo pe le logofa le susuga ia Olo i le faasologa lea alu atu. A, lona uiga e le taugofie a fina lea a Tanoa, o lea ou te alu ou te faigaluega ma totogi o loia. Ou te le esi i luga o le polokalame pei o isi tagata ia o esi i luga o polokalame. A, ou te le esi i luga o polokalame. Aisea? Leaga ou te le i faaaogaina se polokalame ou te alu e sue mai ni mea e faalelei ai ia tulaga faapena. Afai lava ua soli e Toleafoa le Tulafono, alu pea Toleafoa ia e totogi i ona tupe. A faapea foi ua tauleagaina le igoa o Toleafoa, alu pea Toleafoa ia e sue ana tupe e fai ai. Ou te le faapena. E le taitai faapena, e faasa e lou Tulafono. Ae vaai la i tagata nei, e soli Tulafono ae o fai latou, a, latou mea lea. Lea la ou te fai atu ai lau tala, ou te alu ou te faigaluega. Aisea? E manaia si mea o lou finau i le amiotonu, a o si au lava afu. Si au afu, e le o, e le o sou taleni e te tautala, e, pe te faaaogaina lou tautala e sue ai ni au, leai. Mea fai na o manao e ave le tagata le vaaloa, e ave le vaaloa. Ke le tuua i se avanoa, leaga ou te le aitalafu i se tagata. Mea la lena lea e mafua ai ona fai atu lau faamatalaga, i lenei lava laina e tasi, afai o le taavale o le na alu ai tupe a le Malo, lesitala loa i lalo o le Malo. Ae ita i ai ia le Minisita lea, ma fai mai ai sue o le itumalo ma sue o le Malo, ma lana sue, 3 miliona, tai miliona le sue. Vaai la e atanua i le mea matuia. A o le a, e faatusatusa la le mea na ou faia ma le mea na faia e Fina le e tala pauga, tulou lava tala pauga, aua te ita se i fai lau e faatusatusa i mea ia. E le taitai, ou te le i lavea i se mea faapena ou te tau pulepule leaga po o le a, e leai ma se mea. O si faamatalaga a Toleafoa na avatu, a, ae vaai ai i le pakele mai luga o le media. Mea lena lea ou te fai atu ai, ou te taliaina le fautuaga o loia, step by step. Ae afai lava la ua omai, ia, why not, bring it on, aumai, aumai loa i le taimi nei. Lea la na ou fai atu loa lau faamatalaga i ai, o le tali, e le aumai. A ia malamalama le atunuu, ua pei alii ua fai atu Toleafoa na alu le Minisita lea e fai se a alii. E leai ma se matuia o se tala na fai atu, ae faalogo la i faamatalaga ia omai. Mea la lena lea ou te fai atu ai, ou te talia faalelei lou afio mai. E omai i le fina le, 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 le tulaga lea. O mea foi ia o, o tatou mafaufauga e fai atu, leai. Lea e le o tali le tele o fesili. Ioe, tele o, o fesili. Lea ua safa le atunuu ona o faaiuga o Minisita nei. Ua safa le atunuu leai se vaalele. O mea uma na, o mea e tau faaufiufi ai le tele o le faaletonu ua i ai le tatou atunuu. Ia, a fai pei ua faaaoga Toleafoa as excuse, ia na faapea mai le Toleafoa, o le a faaaoga ia lou igoa e fai ma excuse o lenei mea. Ae aua le faaaogaina pei foliga mai o au ia, ia na lea fai atu. A fia mai, e sili lou susu mai i lo lou alu atu. Ioe. Ia, lea la la e finale, lea ua aumai lou lui, e te sau, lea ou te faatali. Ioe, tatou faatalitali leaga e le i avatua le lui o Toleafoa, lea ua avatu le tala a Toleafoa, e te susu mai ou te talia faalelei oe e te nofo i inei, ta momoe i le maota, ta o faatasi i le faamasinoga. Ioe, lena, ae le i oo le taimi e avatu ai le lui o Toleafoa, aua o Toleafoa e mulimuli i ona upu. E le savali Toleafoa i upu a se isi, savali lava i ona upu. Afai la e te iloa e manumanu i au upu, sau. Pei o le tala lena Ainu, ma le Malo faaaloalo. Atanoa, over to you Atanoa. Ia malo. O le isi la mea lea manua la lea la oo la tanoa le mataupu lea, ina ia King Faipopo ma Talapauga ma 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 fa, ma fina le mai ma se i fai atu se manatu. E faigata ona fai atu sou manatu i le, i le tulaga lea Tatanoa, leaga lea e loma le faamasinoga i le susuga ia King Faaipopo ma, ma Lemai, lea e loma po, po Ianuari. A o le mea lea e fai ai lau faamatalaga, e i ai le media na oso atu fai lana faamatalaga i, i luga, ma e lea ua tali mai ai le susuga ia King Faaipopo i ai. Mea la lea e finale sese ai mea faapenei. Lea la e manino lelei, ona o le, lea fai mai le media a latou ia i Niu Sila, au media ia lea e faasese tala. Lea aga finagalo faitio mai le susuga ia King Faaipopo. La e fai mai le media le susuga lea, fai mai o finale o, o, e le fair lea mea, o la e loka ia, o la e fuli King Faaipopo ma le mai a lea loka ia, ia, lea na fai mai ia, ia King Faaipopo ia, faamalamalama atu i se mea na sese mea. Leai, na muamua loka laua ma le uso ia Lemai. A lea sa loko ia talapauga, lea la ua loka talapauga, ae tala mai mea la na e iloa ai, ou te faaeteete i tautala i mea nei, la e fai e taumafai nai nei uso e faamatala le laua vision, ua le mea na e faigata tele i mea ia o media, ese ese le latou faia o tala faasee ai King Faaipopo, a o lea foi ua toe sui latou faamatalaga. Mea la na lea ou te mafaufau ai, o lau tala na fai i le susuga ia King Faaipopo, ou te tatalo pea, aisea, se i uma pea le faamasinoga, e le o au i se faamasinoga. O le tulaga lea ua le mafai ona avatu ia tala pauga, ia lea lava ua tatou iloa uma lena mea. E puipui lava e le, e afina e le atunuu ia le latou tagata sitiseni, tatanuu le pei ona saunoa ai Ainuu. Ua tatou iloa uma lena mea. Ua uma ona tuumatapaga mea ia o finale. O lea la na fai atu lau faamatalaga finale, ou te faaeteete e talanoa i nai uso ia. Ou te iloa lelei lava o le Tulafono a le Tulafono. Ia, pau lava le mea Atanua, tatou tapuai pea, tapuai pea, ona ou te iloa o le mea nei e aoga mo tagata uma. Ia, o le faamasinoga e aumai e tatou te tilotilo ai, e aoga mo tagata uma. Ia, pei la o le mea lena, ona e le i faia le faamasinoga a King Faaipopo ma le Susuga i le Mai, ia tatou tuu i luma o le Alii i lana faamasinoga. Tatou tapuai ia faapena ona aumai lea mea amiotonu a le Atua e le tatau ona tatou faanoanoa. O le mea e aumai, o le mea lena. Ia, po o le tali atu lena a Tatanoa ia alu ai le tatou taimi i le mataupu lea. Ia, ia, malo, malo lava faafetai i le, i le, i le, i le saunoaga foi i lenei taeao e tusa ai o le, o le, o lenei foi mataupu. Ia, aua e, e a foi o, aua lea la ua, e pei foi ona maua le fa, le a foi le faaiuga lena a le, a le Matagaluega o Leoleo, ia, ua fautuaina ai ma ua ave foi ia, ia le lipoti i o i le tamaitai loia, a le Loia Sili a le tatou atunuu, ia, ma le tulaga foi lea e recommend, ia, e a foi e fai moliaga o le, a, o le, o le susuga ia, ia Tuilaepa. Ia, e, e pei ona e saunoa Tuilaepa, ia o le tulaga lena, tatou mataituina pea ia le vaega faapenei, ona o lea foi ua uma ona saunoa mai ia Tuilaepa, e le o taitai ona popole i ai, ia, i le tulaga lena e pei ona Lea la ua matauina, ia ua finagalo foi la le Matagaluega o Leoleo e faapena ona molia ia le ia le le afioga i le ia i le afioga ia Tuilaepa. Ia a tatou talia la ia le agaiga foi o le agai i ai ia le na foi faamoemoe ia o le susuga ia Olo ia ma le Matagaluega o Leoleo ia ma le tamaitai Loia Sili ia a le tatou atunuu. Apart from that, ia ua uma ai se faamatalaga mai i le mataupu lea. Moi lelei. O le isi, ia, o le isi mataupu lea la tatou agai i ai, ia o lea ua mai se faamatalaga foi lele mai le Pule Sili a a le tumau o lo o i ai nei a le kamupani vaalele foi lea a Samoa, le Samoa Airways, sa manatua o ananafi lea na avatu ai le tatou lipoti, ia ua tele le, ua leai se, leai se penisini, ua leai se penisini o ia Samoa Airways, ia lea la ua aumai ia le, ia le faamatalaga foi lele mai le, i le afioga foi lea ia, i le susuga foi lea i le Fatu Fauoo Fatu Tielu, lea na aumai le faamatalaga faapea, o lea la ua tagatagai nei ia le Samoa Airways, o le a i tulaga foi lele o le aumai o le penisini mai o i Tutuila, aua o i ina lea o lo o agai ai ia le ia faigamalaga a le Samoa Airways mai mai i Samoa nei. Lea la ua i ai faapea o lea ua taga'i nei e faaaogaina mai o le penisini vaalele mai Amerika Samoa e faaauau ai pea faigamalaga a ona vaalele e lua o lo o feoai i le taimi lenei i le va o Tutuila ma Manua, le va o Tutuila ma Manua. Ia ua faapena foi la ona maua mai se faamatalaga mai le kamupani a le PVS lea o lo o faaulufaleina mai i Samoa ia suauu ma penisini e le gata o taavale e faapena foi ma vaalele. Ia o le aso 26 o le masina lenei, ia o lona uiga tatou tilotilo ia i le aso Gafua o le vaiaso fou, ia o le a taunuu mai ai le vaa mai fafo o lo o aumai ai ia le uta o penisini ma suauu mo vaalele. O lo o aumai ai ia le vaega lena, ia pei foi ona avatu e tatou talafou i le aso ananafi, ia o le taimi lenei ua le toe feaveaia ia ni uta, le toe feaveaia ni uta foi lele vaalele, ia o lo o malaga mai fafo, malaga mai Niu Sila, malaga mai Ausetalia, malaga mai Fiti, ia e le o toe aumaia ia a feaveaia ni uta, ia o lona tausefe ia le penisini, aua pei o le taimi lenei, ia lea ua faatumu lelei mai ai ia le vaalele ona malaga mai ai lea, ia mai Niu Sila, malaga mai Ausetalia, pe malaga mai foi mai Fiti, e le toe i ai se, e le toe mafai ona utuina i Samoa nei, ia ona toe faimalaga atu ai laia mo atunuu i fafo, toe faimalaga atu ia, a o lo o tauaveina mai, ia ua tumu lelei le tagi penisini, ia e mafai ona sau ai lava mai Niu Sila, sau mai Ausetalia, sau mai Fiti, oo mai lava i inei, toe uta le vaalele, ia toe foi atu ia ma tagata pasese, ia agai i o i atunuu e faamoemoe i ai, pei foi o Niu Sila, Ausetalia, ia ma Niu Sila. O lona uiga la, ia o le tulaga la la lea ua i ai nei ia le ia le sioki o le suauu lea e i ai nei i le taimi lenei i totonu o le tatou atunuu. Ia lea la e faamaonia mai e le e le Atanua, e le PBS. Atanua, Ia. o le fesili lava, o le fesili lava Fainale, o sioki le penisini po o le mea ua leai se tupe? Ma a faapea e sioki le penisini a Samoa. O mea uma lava na e lua a Atanua. Ia, e tasi la le mea lea ou te manao e mo le faafofogaaga a le malu o le atunuu. A faapea o la e sioki le penisini, e tatau foi la ona sioki le penisini i Toga ma Fiti ma atunuu ia e latalata mai ia tatou. Pe a faapea e sioki le penisini. Ae a faapea e whina le na o tatou, lona uiga ua leai se tupe, a. O le, o le tulaga lena, aua e, e pei ona e saunoa Toleafoa, o le tulaga lena, ia o le PPS, ia lea o lo o aumaia ia, ia penisini ma suauu i le tatou atunuu. O le faaletonu i le felauaiga i vaa, ia po o se isi tulaga faapena, aua o le okaina o le penisini ma le suauu, ia e gafa lava lea ma le kamupani lea a le PPS. Silafia foi o le kamupani a le PPS, ia lea na, lea ua ia i latou le konekarate foi lea e aumai ai le suauu i totonu o le atunuu ma le penisini, ia e gafa lava la latou ia ma le taunuu mai o vaa ma tulaga faapena. Ia a faapea loa la e i ai se faaletonu foi lele ua, ua, ua fai sina tuai o le faasologa o, o a foi o vaa i le femalagaaiga i le Pasefika, ia ou te lagona la o le tulaga lena o lea ua foi, o lea ua, ua sioki ai le, le penisini. Ae e a foi Atanua, i le se i penisini toe i fai atu totonu o lava le manu lea tatou te, atunuu. lea te i luga o le penisini lea. O le masani lava o mea ia o kamupani, a, afai loa e le totogia le payment, pe afai e le totogia, a, e sau le order i le vaa pe sau foi le order i le tagata lea e alu, a, faapasi le mea lena, a, aisea? E faapasi mo sina masina seiloga e totogi. A, o le mea na, o le a le mea ua te i ua sioki le tatou penisini a o la e ok isi atunuu o le Pasefika? O le a le mea e mafua ai? A. Mane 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 mane. O le mea moi lava na Atanua, a, leaga o le faiga ia o mea o kamupani, a, a faapea e te alu e piki se mea i se kamupani finale, pe e te alu ai ia taimi uma. E i ai lava le taimi e fai mai ai le kamupani ia oe, aua ne i e toe alu i o, faamisi. Aisea? Ona e le i totogia le latou pili. A, na alu atu lava lea o oe faaauau le mea e te alu ai. Mea Le ala lea ou te masalosalo, a, onosai lava Niusi e fai atu lau faamatalaga. Ou te masalosalo, a faapea o la e okay ia Toga ma Fiti, a, a o la e maua sioki ai le penisini a tatou mai i le, le, a foi le, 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 le penisini lea po o le kamupani lea. Lona uiga, ia o mea faapena. E le i taua mai se mea faapena ua misi se payment e fua ai, aua o mea na e tatau ona fesiligia Atanua. Ia, e le o i ai se, e le o i ai se faamatalaga pau lava ia le faamatalaga mai le PPS, ia o le femalagaaiga o vaa. Lea ua ala ai ona le taunuu mai uta o a foi o penisini. O lona uiga la, o le aso Tofi lenei, taeao o le aso Faraile, aso Toonai, aso Sa, aso Gafua, ia taunuu mai ia le, ia le a foi le vaega lenei. Taunuu mai ia tatou penisini, aua o le isi lava mea foi lele o lea e tilotilo i ai, o le Le tele o taavale lea ua i ai totonu o le tatou atunuu. Asa le faiva e le asa le masalo, a tanoa, sao lena, a, asa le faiva, ia o masalosaloga, masalosaloga, e le faapea o ta fai atu ua, ioe, ua, leaga o te masani i mea faapea, a tanoa o te malamalama ai foi. O lea ou te faigaluega i atunuu nei i fafo ou te iloa i ai ia figaiga nei. A fai loa la e vaai le kamupani e misi soo se payment a se kamupani, E sau le order e fai mai, aua, aua ne i toe alu i o. Lona uiga, e sisi fua, a o mea na, a, ia aua e le tatau ona sioki le penisini leaga o le soifua maloloina o tagata ma le soifua ola o tagata ia e o i le vaalele. O le a la le mea ae alu le vaalele e alu alu te faapea ua vaalele lea ua pau ona ua le lava le penisini e oo ai i le isi atunuu. O le a la le fua o tagata nei e faia faaiuga? Se i tilotilo i ai, e le, lona uiga e i ai le taimi o la e alu atu le tagata i le vaalele, fai mai, o le mea ea ia e lava se penisini o le vaalele tatou te o ai, aua e i ai isi taimi e i ai tamai mea ese, a, o mea na e se le taitai a, e le mafai ona e alu i se vaalele a Tanoa, a, e iu ina e le alu i le vaalele fai mai, ua tumu le vaalele, a, ua tumu le vaalele, a, ua le matalia o le mea e iloa ai le tumu o le vaalele, mea e iloa ai le penisini o le vaalele, o le utu o le penisini o le vaalele. Ae a faapea la e lelelele le vaalele ae emo ifo le ata ae oo mai Samoa o se tamai penisini ae le iloa, ae fai mai e tatou te oo lava i o, lona uiga o sole. Ia, mo mea o mo mea o le mo mo le leai o se tofamamao, tatau loa ona taofia vaalele, seiloga ua taunuu atu penisini, a Tanoa? Tatau loa ona taofia, taofia loa vaalele mo le masina atoa se i taunuu atu penisini. E tulai mai ai la solo tetee i o i le malae vaalele aua e toatele tagata ia e fia o, toe tele foi tagata ia e fia omai. Ia, a, ae afai la e solo tetee, na tuu lea e alu le vaalele aua a pau le vaalele, a lea ua i luga o le latou loto malie. O lea ua uma ona tetee e le avatua le vaalele na saunia e le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai le HRPP. Ia ua uma lena mea, ua totogi fua le tupe tele, o miliona ma miliona a Samoa i le, i le faavalevalea o lena faaiuga. Ia, a lea foi ua aumai foi lenei, tulai mai lenei mea, ua o atu foi vaalele ae leai ni penisini e toe tau utu mai. O se mea ua ese. Atanoa. E pei o le tulaga lena, ia, ia au lava ia foi lele i le a masani foi ma le afioga foi ia a Taimalie a Charlie Westerland a le pule sili lena o le kamupani lea le PPS ia o se tamalii foi ia o le o le e lava le credibility foi lele o le o le afioga ia Taimalie foi lele i le faafoeina foi o o galuega nei pei ona silafia e le atunuu ia o le afioga Taimalie ia Charlie Aliki ia po o le Westerland foi, ia e o se tamalii ua lava foi ia le ia le ia lona ia foi tomai ma e o se upu i, i lou lava lagona foi lele i ai, a faapea e le mafai ona faapea mai foi lele o atonu ua leai se tupe ua le mafai e Charlie ona totogi ia le ia le mea lenei, ia aua o Charlie ma le afioga a Samau, ia o Samau o lo o vaaia ia le ia le vaega lenei foi lele o, o le kamupani lea le PPS. A, i lou vaai, o le, o le credibility na o tamalii nei e lou te lagona ai a, e le o i ai lava se faaletonu foi lele i le tulaga o pemeni, ia o le penisini, ia foi lele totogi e tatou agai i fafo, because o le responsibility lava lena ia, ia a le kamupani lea a le, a le a foi a le, a le, a le, a le PPS, ia o lona uiga, aua o le faamatalaga lea lea na aumai i le PPS, ia o faaletonu lava i le femalagaaiga o vaa ma tulaga faapena, ia lea tatou te le o mailoa ai le vaega lenei. Faigata la, ona o i totonu lava ia o Samoa i le taimi lenei, o lo o lava le penisini, o lo o lava le suauu, ia o lo o, o lo o i totonu lava ia o le tatou atunuu. Aua na pau lava le mea lea ua aafia ai nei le vaa, a, Pau lava le mea ua le mafai, ua faa, ua, ua faatumu mai le vaa i le penisini ina ia mafai ona oo mai i Samoa toe foi atu ai i le mea na sau ai. A, aua pau lava foi la mea ia e taofi i le taimi lenei, e le o taofia pasese, a o lo o taofia ia uta, a, ia uta e foi lele e a foi e feaveaia e, e vaalele i le, i le a foi i le, i le a foi i le taimi lenei. Ia, a o le tulaga lena lea ua oo i ai ia le, ia le, ia le fuafuaga latou o le Samoa Airways, ia o le tulaga foi lele a malaga i Tutuila, ia alu atu i Kukuila utu faatumu ai lava, ia ona toe foi mai laia, ia ona sau loa lea mafai foi ona toe la, malaga atu ai ia, ia foi i Amerika Samoa, aua o Amerika Samoa, lea e faimalaga i ai ia le, ia le vaa lea a tatou lea agai atu i o i, lea agai i o i Tutuila, Toleafoa ma Nuu. Le fai mai le matou sega, le fai mai ia Ainuu, no, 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 no. Ainuu, no, no, no money, no plane, no money, no tietie. A o faafofoga mai la ia oe lea Anesi Ben, faapea foi ia ia Faatoafe lea na, ia Lisala Faatoafe lea na palauvale mai ananei. Lisala, alu e ave uma lava mea na e fafaga ai tou aiga, fafaga ai lou toalua ma lau fanau ma le tou aiga atoa, pe afai o mea na tou te masani ona tou aia. Aua le aumaia i luga i i tou le mafaufau i polokalame po o ai oe lou puaelo e tautala mai ai i polokalame a le Maota Samoa, viiga o le Atua. O ai le isi suiga i ai koulua mai ma le. O Ben ea po o. Ia, vai o lua ia. A Nesi, a Nesi Ben, ia faasulu atu lou ulu i le pule fale uila o lua uma ma Lisala Faatoafe. Vai le fale uila e faasulu i ai lua gutu. Vai o lua ia. Tulou a Samoa. E fai atu lava se isi e te lua o i le vaaloa. Ia lea ua lua o i le vaaloa. I taimi tatou malamalama, onosai foi le tou le fiafia e le o fai atu lava se isi e tetee i le faigamalo. Le fai atu mea e lelei ai le tatou Malo, tatou talatalanoa faatamalii. Ioe, ua uma le feagaiga tuai na tou te omai ai, o Samoa ua ao, o Samoa ua malamalama. Tatou o, o le agaga o le polokalame lenei, tatou faasoa ma tatou talatalanoa. E talia lava e le polokalame po o le a sou manatu. Ia ae te oso loa i tulaga faapena, ia e maumau lou taimi, aua e pau lava le mea e faailoa atu, se taimi lava e te faapena ai, ave sao lava oe i le vaaloa. E le taitai maumau se taimi e Toleafoa e tau ai fua ia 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 outou. O le alii lea o Lisala matou te nuu. E omai le mafaufau mai i ia puaaelo. Ia, ae onosai foi ia ia lau Afioga i le Tamaitai o le Maota i tagata o le tou nuu. Ia maile. Mea la lena lea e fai atu ai le faamatalaga foi lena mo le malamalamaaga foi lena, e le o se mea faigofie mea nei o polokalame o le fia alu alu lea e fina le, ia e maua foi e outou le agaga malamalama a le Atua. A faapea tou te o i le lotu ma tou iloa tou te omai aiga tupu o le atunuu, ia na tou te iloa le mea e tatau ona fai. O le tagata atamai e, e vamamao lava ma se aiga tautupu. E fina le atamai, e nofonofo lava ia alu ese filemu pe a le fiafia. E le o apalaia i ni FAST ma ni HRPP, o lea e talanoa i mea manaia e tatou te faasoa ai o tatou tagata matutua. Pei o le tala atu lena, a o le tala lea i fina le matou vasega fina lea a talatalanoa Tesa, ia e fai mai ia ia le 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 afioga ia ia le Susuga ia Tualima Pope, no tupe, no tietie. Ia fai mai aso vai. No money, no plane, no tietie. Ah, o le mea lena lea e tupu nei, aua o le mea lea tatou te talatalanoa ai, e asa le faiva ae le asa le masalo. Ia te au lava ia, e le i tupu lava se mea faapenei, o le umi ona faatali ni, ah, aemaise lava la vaalele. E taatia le taavale aua alu alu le taavale a fina lea a Tanoa ae pe. Ua le se penisini, e mafai lava ona e savalivali i fuasiga 2 maila e te alu atu e maua mai se penisini pe maua sou lifi toe sau. Ae a lele le vaalele, ae tu i luga o le ea, ae alu alu le mea ae faapea mai le kapiteni, a, o tatou lea la land luga o le island lea leaga ua le lava le mea ta te o ai, a, o ai la e, o ai la e faia le tala? E aumai la faamatalaga ia, a, o le mea moni lava ma le faamaoni a Tanoa, e tatau ona taofi vaalele. E fai mai ia, ia mai Samoa, e tatau ona o atu ma ni mea aau. A alu alu loa ua, ua uma le penisini a le vaalele, ia tu loa i ina ae aau. Ioe, e, e tatau ona taofi vaalele mo se vaiaso se tasi, se i taunuu atu le penisini. A Tanoa, ou te le taitai o taliaina lea mea fai mai o le vaalele na sau. Ioe, o tatou uma lava e tatou te iloa ia pigisini ia Tanoa. A pe lau taavale i luga o le afiga lea o le freeway, a, i atunuu nei i fafo, a, ia, ia na lou, na lou osooso e autafa figa lea, ia sau loa lea le tow truck, ave i tua lou taavale i figa lea, e te alu e sue se mea e uta ai lou pigisini. Ae a pe le vaalele i luga o le ea, a, ona ua leai se penisini, ia, o lena la o si ou alofa talofa. O le mea la lea o lau lava ia fautuaga, a, onosai, a ofi tatou vaalele, onosai mo le vaiaso, se i sau le tatou penisini. Ioe, ia ma fesiligia po o se a mea ua tuai mai ai tatou vaa. Ia, po o le tulaga lena lea ou te manatu ai au ia, na o Toleafoa lava ia toatasi. Ioe, ae afai lava la o la e fia tietie vaalele le tatou atunuu e o e take le risk, ia, mea na ia o fetalia o le tagata. Ae a tupu mai se pefea, tou manatua loa lea o Toleafoa ma lana tala. Ua ou manatua lau Afioga i le Ataatanoa le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa. Vaitaimi foi ua uma atu le tulai mai le Vaega Faaupufai a le Patuamoa. Ia, la ua tu mai loa latou le HRPP i le faigamalo. Ia, omai la latou, tele le faaletonu, tele le gau a Samoa la i ai, ma o lo o tu mai foi i tai ia le, ia le vaa penisini. Ua fia faaulufale mai le vaa penisini, ae leai se tupe e totogi ai le vaa lea. Ia, ae ou te talitonu faafetai foi i tamalii o le atunuu pei ona e tau faamanino mai ataatanoa o lo o latou pulea foi ma latou vaaia le penisini ma le suauu mo Samoa. Ia, e sao lelei lau saunoaga, ia, ou te iloa o le a le toe maua se faafitauli faapea, ia ona o le vaai, vaai lelei e ia foi tamalii Samoa. Ae afai la e le totogia e le Malo tamalii ia Samoa, ia o le tulaga lava lena e i ai. Ae malo, malo. Ioe, manaia, manaia le tatou alu, manaia le tatou alu i le mataupu Talitonu lea. Atanoa ma Toleafoa, o le a tatou o i se viiga o le Atua, ia ona aumai ai lea o tatou tala fou, tatou toe talanoa ai foi, ia o le a oso mai foi le tiapolo ua faatiga mai e lou e tagata, e lea tamaloa le mafaufau. A o le matua ia o le tagata lau Afioga Ataatanoa i le tiasa, e matua mamao lava ia maua. Ou te masalo pe tai tutusa foi ma lau, ma lau susuga, ma lau Afioga. A o upu ia na tusi mai nei i luga o le tatou polokalame, ae ou te iloa foi ua matutua lana fanau, ae vaai i mea e fafaga ai lana fanau e lea alii ia o Faatoafe. Tatou o se Ia, aemaise viiga o le Atua. Atanoa? Ai nuu, o le aso malolo, o le aso lenei e le iloa po o fai se fagu o le toeaina. Pei foi lava o le, o le, o le isi alii foi lea i Niu Sila lea ua, lea foi ua, ua, ua faaletonu. A, ona foi fai foi lana, lana mea lena. Ia la la ua, ua molia ai. Ioe. Ia ae ua lelei. Tatou faia o lea tole, a, nuu ma Toleafoa. I, la sau se tatou pese. Ia e le faapea o le a pa le vaa tausala i le sui o le latou nuu ona faauma lea o le tatou polokalame. A pa lana vaa pa le latou nuu e tuu pea le polokalame ia alu. Ia, onosai mai ae talanoa se viiga o le Atua. Iesu, o te tuu atu nei, Lou nei, ola ia te oe, Ia ave. 24 minute ua tea ai nei le 26 minute ua tea ai nei le itula 9 i Sini, Ausetalia. O le viiga o le Atua na outou faafofoga mai ai, lagiina e le tamaitai o Matile mai le aufaipese Katoliko Samoa i Palisi pei ona outou silasila maimoa mai ai. Ia, momoli foi le faamalo ma le faafetai i le mamalu o le atunuu le fautua mai foi ia te au. Ia, ua tiga lava lou loto i le alii lea o Lisala Faatoafe. Ia, o le tama o le matou nuu, ae le mafaufau ma nei faaupuga masalo ua outou faitau i ai ae ou te le i aveesea ia le palauvale lea na palauvale mai ai. A o le tamaloa o le matou nuu e fai lona toalua ma fai lana fanau, a o upu e gagana mai ai, ia ua matua ou le fiafia i ai. Ia, ae o outou la ia salailua uma e ita i le polokalame lea, a i ai ni tou ake, o mai sao lava i le mea ou te nofo ai, number 7 Renshaw Street, Warwick Farm, numera o le telefoni 04 0416 547 015. Mea na ou te nofo ai pe a i ai se salailua e i ai se ake e fia fusu mai ia te au, sau sao lava i ina le 7 Renshaw Street, Warwick Farm, ma le telefoni lena. Ae aua le faaaogaina le polokalame e le mafaufau mai ai. E le talia foi e au outou ni vai faamolemole. Ia, lelei, e mea la e faufautua atu, na ua faufautua atu mai foi le mamalu o le atunuu ae nuu, e na le faigofie ai lava ia le mataupu, na le tusi lava i lalo po o le ata komeni ave i luma o le nuu. Ave i luma o le nuu e fai le, e fai ai fuafuaga a le nuu e tagata o le nuu e palauvavale mai i lau Afioga. Ae aua le avea ia le motu e, le, le, le pola e motu i tua, faaleaga ai silasila mamalu o le atunuu lea e faafofoga. Le fautuaga lea ua aumai i luga o le tatou au tusitusi, e malie ai lou finagalo i le tamaitai o le Maota. E le sau lisala faletoafe e, e le fetaui mo le mamalu o le atunuu. Aua la le avea le lagomate e tasi ma mea o le a faaleaga ai le manaia o le finale o le, o le tatou faasoa ma le mamalu o le atunuu. Afai la ua faasoa mai le sui o le, o le nuu, ia na toe faalele ona ave lea i luma i le nuu e molimauina ai ia, ia, ia le tagata o le nuu o lo o faamaasiasia le nuu i luga o mea nei o, o polokalame. E le fautuaga lena ua avatu e le vasega, ia lea foi ua manatu foi, leaga o le a avea ma mea o le a faaleagaina ai le manaia o le tatou talatalanoaga ma le mamalu o le atunuu. O le fautuaga lena NU, e faakelenese foi ia le lou toatamai, ia ae faamalo le agaga o le Atua ma le agaga o Iesu i le mamalu o le atunuu. Fiafia, fai fiafia, lea foi talatalanoa mai le tatou mafutaga i luga ma fiafia mai, ia pei o le tulaga lena e finale e faufautua atu foi i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota. Ia, e faapena, a faapena loa e pei te finale fagaulemalie, ua faanoanoa uma foi ma le vasega, ua maimau ai le tatou aso manaia. Pei o le tulaga lena, aua le avea le sese o le, o le lena tuagage po o le uso foi ma mea finale o le a aveese ai foi le, le mamalu manaia o le tatou mafutaga ma le Agaga Paia i lenei taeao matagofie. Soso atu na atatanoa le tesa. Ia pei o le tala atu lena finale i ai, finale le tatou, ia a o tatou ia i lau susuga lea Lisala Feletoafe, ia e avatu foi le agaga e seu silasila, ia manatu foi ia e aua le avea foi ia polokalame mea mea na e lelei ai a faapea tou te le fiafia, ia ona faapena lava lea o le tagata e matua ma ma finale ia te ia le agaga tagata matua, ia la e iloa le mea e tatau ona fai. Pei o le tala atu lena foi lenei taimi, ae ou te iloa lea e te alu atu toe ki mai le tatou atalanoa te sao logologo mai atalanoa. Ia, momoli atu lava faamalo ma le faamalulu atu foi i le mamalu o le atunuu, ia ona o le lafoga foi a NU ua le tautamalii i lau faafofoga mai i lenei taeao. Ia, e ese lava le leaga molimoli tiapolo ia e, ou te inoino ona o le tagata e matua. E matua a o le mea, a o upu ia na tautala mai ai, matua saviligia lava le faiai, e leai se mea paepae i ai i luma o le faiai. Afai o mea ia ia e fafaga ai lona ia toalua ma lana fanau, ia tio ape i se fale uila lona ia toalua, se i vaeane faafofoga mai le mamalu o le atunuu, o le ai nei mea leaga. Ia, ae mea na e fai atu Atanoa. E onosai. Atanoa le tesa. Ia, lea ua e faalogologo mai e mea ua oo i ai le tatou polokalame. Ioe. Ia, o lelei, malo foi le onosai. O le, koe tasi lava la lau mataupu na tatou alu sao loa lea i tatou kalafou, ia ona faauma ai loa lea o le tatou mai Samoa nei, la matou, se matou foi taumafaiga i lenei taeao. Po o le Ia, a ua le tu, lelei. Ia, ua lelei. Ia. E, koe tasi lava la mataupu lea, e fia laga foi, o le, o lea ua maea nei se faaiuga a le Kapeneta, e a foi e filifilia ni tagata faigaluega po o tagata foi o a foi lea e fesoasoani foi lea i tagata ia e faigaluega i galuega faavaitaimi i Niu Sila ma Ausetalia. Lea la ua fai ai se faaiuga o le a e, o le taimi lenei e toalua tagata, tasi le tagata i Niu Sila, tasi le tagata i Ausetalia. Vaega foi lea e taua o le liaison officers, a. Lea la ua uma le faaiuga a le Kapeneta, instead of lua, ia lea la fa, lua i Niu Sila ma le lua i Ausetalia. O i latou la ia lea e o lo o fesootai ia ma nai o tatou tagata o lo o faigaluega i galuega faavaitaimi. Ia, e pei o le tulaga lea sa i ai, aua e tasi le tagata, ia pei la o Niu Sila, a tasi le tagata e tatau ona alu e vaai pe toeitiiti fia afe tagata tatou la la e faigaluega e sau lava mai luga foi lele i i le pito i matu o le o le o le atunuu o Niu Sila. Ia ae faapena e tau lava i lalo i foi lea i Invercargill. Ia e tasi le tagata, ia o Ausetalia tasi foi le tagata e amata mai lava i lalo, ia e sau ai ia te outou mai i ina i le vaega la e tou te afio ma alaala ai, ia se i taunuu lava foi i luga i pito i luga foi o le o le atunuu o Ausetalia. A o le tulaga lena, ia lea ua uma ona fai ia le ia le ia le ia le ia le tonu foi lele a le Kapeneta ma faaiu a le Kapeneta o le a toalua tagata a i le atunuu, lua Niu Sila, lua ma Ausetalia, ia ma o le a maua ai foi ia le avanoa a lelei foi lea, ia e faatalatalanoa ai nai o tatou tagata, aua o isi tagata, lea faatoa malaga atu lava lea, a, ia e matua leai ma se leo, leai ma se leo, tele mea la e fitalanoa ai, ia ae faafalave, ia o lea e fai lava le taamilosaga a le liaison officer lea, ia e taumafai e faasoo atoa ia Niu Sila po o Ausetalia. Ia ae peiseai la, o le lua o tagata, ia ou te lagona, o le a maua ai se avanoa foi lele, at least tasi i le ono masina, ia e mafai ai ona feiloai, ma maua mai ai le fesoasoani, ia mai ia tatou liaison officers lea, ia mo nai o tatou tagata, aua e manaia lena, e mafai ai ona fai, ona, ona fautuaina o tatou tagata, aua e toatele foi e malaga atu, e lelei lava la le vaega foi lea ua, a, lea ua malaga pe tolu pe faafa, aemaise lava le taimi nei o le malulu, ia e maua ai le avanoa foi lele, ia e fautuaina ai nai o tatou tagata, ia e, e, e kava faalelei ia le tino ia mafanafana, ia a o faataunuuina galuega nei e fai i fafo, aua e le faigofie ia le matua malulu o fafo. Ia, ae o le taimi o le winter, ia a lea e laku na o le mitiafu lava foi lele pe na o le ofutino, a. Ia, e, e, e tulaga faapena, e tatau ona lava tapena ma lava saunia ia nai o tatou tagata, ia, aua e ese foi lea ituaiga tau ma le malulu i le, i le a foi, i, lea e i ai atunuu na o Niu Sila ma Ausetalia, ia o lona uiga, e tatau ona saunia lelei ia nai o tatou tagata foi ia o lo o malaga atu i galuega faavaitaimi, ia matua lava tapena i vaega faapenei, a maua le tī e, i le taimi foi lele o galuega e faia i fafo, ia inu le ipu tī vevela, ia atonu e tau faamafanafana ai le tino i le taimi lea o lo o galulue ai i fafo, aua pei o le tele lava o galuega faavaitaimi nei, ia o, o a foi o galuega e fai i fafo, ia ma e tatau foi ona lava saunia o tatou tagata o lo o malaga atu. Ia aemaise, aemaise lava o seevae ma, ma tulaga uma ia mafanafana lelei ia le tino, ia i le taimi e faatonuina ai ia, ia, ia galuega ia o lo o faataunuu i fafo, Toleafoa. Malo lava. Ia, e faigofie lava lena mataupu. I lenei vaitaimi a talanoa lea ua tatou oo mai i lenei senituli, se o le faigofie ia. E tatau lava ona tofu ia vaega ia le sikeke ma le, ma le tagata foi lena le vaaia. E tofu lava le sikeke ma le tagata e vaaia. Ae tasi lava le tagata e whina le alu uma i a mea uma pe a tala faataitai tai pei o mea ia e fai e matou nei mo Iuni. E tofu lava le faifaigaluega ma le latou sui o le Iuni. Ae i ai lava le Iuni autu e o uma ai lava mataupu. A, Ioe, e talatalanoa ai, e faatoa sau ai lea o, o, se, o, se, o se tulaga faapena. Ia ae tatou la, i mea uma la e i ai uma le aufaigaluega, e tatau lava ona i ai se sui. Tatau lava ona i ai se sui e avatu ai faafitauli a nai tagata faigaluega. Ia ma avatu foi se fautuaga a le iuni i uiga o Tulafono ma mea faapena. Ia, a ona oo loa lea i le taimi mulimuli, ia ona tasi lava lea o le tagata ofisa foi lea autu e agai mai mataupu, o le faigofie ia. Ae o na mataupu, e le ni mataupu e ona talanoaina, e se fai mataupu foi lea o lea ua pagatia le atunuu i le taugata o le soifuaga. A faamatala mai nei mataupu nei, se pei o mataupu foi lea, ae le taulia ia mataupu i le faafofoga ia atu. O mataupu ia o mataupu e tau pogi ai le aofina le matautia o le taugata o le soifuaga ae talatalanoa. E maumau foi le taimi tatou te talanoa ai, ta te fia talanoa atu pe a faapea o mai se mea lelei mo le mamalu o le atunuu. Ia, pei o le tala lena, o le tali atu lena po o lena mataupu a talatalanoa. Ia, malo, malo lava, faafetai. O i la le isi mataupu le e taunuu mai nei foi le taimi lenei. O lea o lo o i ai se faafitauli, e faigata ona ou, ona ou talanoa la i ai i le, ia foi o se faasea tele a nisi o tagata faigaluega i se tasi o faletalimalo. Mea la lena e faigata ona fai ona e le o taua mai ia le igoa o le, ia le totonu lava o le mea na tupu, le mea tonu lava o lo o tupu, ia pei o tuuaiga, e faigata la ona ou tautala i ai ona o lo o i ai tuuaiga o lo o faasaga i le faletalimalo, ia e le o maua se avanoa e a foi e talanoa mai ai ia le taitai o le pule foi o le faletalimalo, ia o lo o lona o lo o i fafo i le taimi lenei. Ia e pei o se tulaga lena foi lele e 16 tuuaiga mai tagata faigaluega. Ia e faatatau i o latou totogi, le maua ni redundancy, o faiga faaituau i tagata faigaluega, ia maitauina le faia o ni faiga ma uiga piopio ma solitulafono i totonu o le faletalimalo, ia ma le faamuta ai o latou galuega. O nisi na o vaega pe 16 na o lo o tuuaia ai e tagata faigaluega ia le faletalimalo lenei, ia a o lo o i fafo i le taimi lenei tagata e ona le faletalimalo. Ia, o le a ou le taua ai foi la ma le, ma le, ma le igoa o le faletalimalo, ae se i faatalitali foi lea se i taunuu mai ia le, ia le, ia le pule o lo o i fafo i le taimi lenei. Ia, o le tulaga lena, aua e le o sainia foi ia le pepa ma faamatalaga lea na aumai, e le o sainia foi le pepa o faamatalaga e le aufaigaluega lenei, ia, o le a le avatu ai foi ia suafa ia foi lele ua aumai ai, o lo o aumai ai i le, i le, foi le latou, i le latou faasea lena, ae pei e tasi lena lea e, lea ua maua mai, ia avatu loa i le taimi lenei, ia o tau faauma atu ai le tatou talanoaga foi faaumiumi i lenei taeao, ia ona o lo o i ai outou i le aso malolo, ia o le faamanatuina, ia o le tuumalo ai, ia o le Tupu Tamaitai o Peretania, ia Queen Elizabeth le Lua. Ia, na pau na o nai tala mo lenei taeao, Toleafoa, a faapea loa o le a alu atu loa tatou tala fou, ia, ona tatou faia loa lea o lena. Ia, lenei, na matou tapuai atu, manuia tatou tala fou, a talanoa Tesa. Faafetai lava. Tatou tala fou i lenei taeao, auina atu lea i le lagolago a le Natives Events and Harrods ma le Town Area Services o Vaitele ma Saleufi i le Sanalele Complex. Numera o le telefoni 2487 2474 po o le 768 o 884. O le imeli hjfaolotoi@gmail.com. O le kamupani ia o lo o puleaina ia e le afioga po o le susuga foi ia Tuilaepa ma le faletua ia Catherine Faaolotoi mo so o se faalavelave o lo outou aiga ia o lo o fuafua e faia i Samoa nei, ia e le o maua mai se avanoa ia e malaga mai ai i lenei foi vaitau o le tausaga. Faapena foi ona faafetai atu i le susuga ia Mitty Edwards ma le au lagolago uma lava a le Blue Hearts i Melepone i Ausetalia i le tatou polokalame lenei. Ua fautuaina e leoleo, ua fautuaina. o tatou tala i lenei taeao. Ua faaalia se finagalo o le Fofoga Fetalai o le Palemene, le Susuga ia Papalii Lio Taeu Masepau, na te faatauaina le fautuaga a le Faamasinoga Maualuga ina ua aumai lana faaiuga i le mataupu lea na faamalolo le tumau ai Tuilaepa ma Lealailepule. O le fautuaga ina ia toe asia e le Palemene lana faaiuga pe revisit ina ia atagia ai sa ave i ia sui usufono le avanoa e fai ai sa la faamatalaga pe o se faamalamalamaga i le mataupu na tuuaia ai i laua. Na ia faaopoopo foi o le mafuaaga tonu lava lena na fai ai lana faaiuga e toe faatauaofia ai loa taualumaga a le Komiti Faa-Palemene o Uiga Taualoa o Uiga Taualoa i totonu o le Palemene. Faaalia le Susuga a Papalii e tele ni itu lelei i le fautuaga na tuuina mai e le Faamasinoga, aemaise lava o le fautuaga o le fautuaina o le aiatatau a sui faipule o le Maota o le Palemene, aemaise le taimi e suesueina ai moliaga ma tuuaiga, aemaise foi o le soalaupulega ma fetuutuunai ia le faia o faasalaga. Saunoa foi Papalii i le paleni i itu uma, na tuuavanoa le Komiti i aiatatau o sui o lo o molia. O le taua o le mataupu lenei ua maua ai se avanoa i faaiuga faia, leaga sa aliali muamua mai i tulaga faapenei i totonu o le Palemene ua mavae atu, ae le i maua se avanoa o e sa tuuaia e talifuaitau ai i o latou tuuaiga. O le vaiaso na tea na tusi aloaia ai Papalii ia Tuilaepa ma Lealailepule mo le toe faaauauina o a latou tofiga o sui faipule o le Palemene pe a toe ae i le masina fou. Faamalamalama e le Fofoga Fetalai ia Tuilaepa ma Lealailepule le toe taloina o le Komiti o Tulaga Taualoa i le mataupu lava lea e tasi na faasala ai ma le poloaiga e toe faaauau le faatino o a la tiute faa-Palemene. Sa fesiligia foi e Tuilaepa le mafuaaga ua toe talo ai lenei komiti ma faapea mai, po o fea lava e agai ai ma mafuaaga e le toe nofonofo ia ma le HRPP e saili ia le mea tonu. Ua faapafala nei e le Kapeneta se Komisi Suesue sa fuafuaina e suesue ai se faalavelave lea na paaulia ai le vaa o le gataifale a Samoa i le aloalo i Salelologa i le tausaga na tea nei. Ina ua tulai mai le faalavelave sa malaga mai a tagata faapitoa i le tosoina o vaa mai Ausetalia. Sa aveese mai le vaa mai le aloalo i Salelologa ma ave sao loa lea vaa i Ausetalia e toe siaki ai mea uma na faaletonu ma faaleagaina. O le maea ai o le suesuega na iloa ai e le toe aoga lenei vaa ona faaaoga. Sa faia se faaiuga le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui e faasalaina le alii leoleo kapeteni sa faafoeina le vaa i lea aso na tupu ai le faalavelave. Peitai, e pei ona saunoa le Minisita o Leoleo ma Falepuipui le Fau Harry Schuster, ua maea le suesuega sa faatautaia e le Matagaluega o Galuega Tetele ma Felauaiga ma le isi ua faamavae le alii leoleo kapeteni lea sa faafoeina le vaa ma o le a faamuta ai loa i i ia lea mataupu. Ua uma ona toe ofo mai e Ausetalia le toe suia mai o le vaa e totogi e Ausetalia ma se isi $3 miliona tālā mai le Malo o Iapani e toe faatau ai se isi tamai vaa e fesoasoani i le vaa lea e aumai a Ausetalia. O galuega o le vaavaaia ma le leoina o gataifale o Samoa. E 9 tausaga se faasalaga faafalepuipui na tuuina atu e le Faamasinoga i le vaiaso ua mavae i se tama e 52 tausaga le matua, Seupule Nato Lemalu, ina ua aumaia le faasalaga o le alii e se laulau o faatonu i le mataupu na faamalosi ai e le alii se tamateine 17 tausaga le matua. O lea teine o le tamateine a le tinā sa nonofo ma le alii. O le faasalaga e 9 tausaga e tuli faatasi uma lava ma isi ona faasalaga e lua i tuuaiga lava o le mataupu autū lava lenei. O Seupule Nato sa faigaluega i le Starkist i Tutuila ma toe fo'i mai ai e tausi lona aiga i Samoa nei. O Seupule Nato foi, ia na amata mai lana faasalaga i le 10 tausaga i le falepuipui, peitai na toese le Faamasinoga le tausaga atoa ona o ni ona itu lelei, ona totoe ai lea o le 9 tausaga lea la ua amata nei ona tuli Tanumalala ia lona faasalaga. Na faateaina lea alii mai lona nuu e tuuina mai e le faaiuga a le Faamasinoga ua uma ona totogi lana tala e 50 aumatua i le latou afioaga. O lo o faatupulaia pea le manaomia mai e Ausetalia ma Niu Sila o nisi tagata galulue faavaitaimi 2,500 mo faatoaga ia atunuu. E pei ona auina atu ia tatou talafou ananafi o lo o i Samoa i le taimi nei le kamupani a le Apple mai Niu Sila e faatalanoaina ma saili atu se faaopoopoga e tele atu nai tagata Samoa mo galuega faavaitaimi. Ma e le gata o lo o i Apia nei sui o le lea kamupani ae sa malaga atu foi i Samoa mo le sailia ai o i latou e avatu i Niu Sila. O le popolega la i le Malo i le taimi nei e faatupu pea lava ia tagata e manaomia mai Niu Sila ma Ausetalia, ae ua amata ai ona faaitiitia tagata e faigaluega ia latou galuega i Samoa nei. O le tai miliona tālā lea ua pasia e le Malo e taumafai ai atinae o fua o faaeleeleaga mo le maketi i Samoa ma atunuu i fafo, ua matauina e ono aafia ai i nei atinae galuega faavaitaimi, ona o le toatele pea o tagata faigaluega i Samoa o lo o malaga atu pea i galuega faavaitaimi. I le taimi nei, na o le tasi le malaga mo galuega faavaitaimi mo Niu Sila a kamupani vaalele, tasi mo Ausetalia, tasi mo Niu Sila i le masina e tasi. O lo o faatagaina e le Malo a o taumafai le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa e tau foia ia faafitauli o lo o fai ma tulai mai pea i galuega faavaitaimi i lea taimi ma lea taimi, aemaise o le faaitiitia o tagata e i ai le tomai ma le agavaa i galuega o lo o faafaigaluega ai i Samoa nei. Tatou tala faaiu o le aso Lua le vaiaso nei, o le aso faaiu lea sa galue ma tautua ai le sa avea ma Komesina o le Ofisa o le Toefuataiga o Tulafono a Samoa, le Samoa Law Reform Commission, tele i ai Dr. Lalotoa Mulitalo Seumanutafa mai lona tofiga tusa ma le fa vaiaso talu ai. Saunoa le Minisita o le Matagaluega o Faamasinoga, Matamua Vasati Pulufana, na kopi atu o ia i le tusi faamavae aloaia a tele i ai lea na ave i le Taitaifono o le Ofisa o le Komisi o Tagata Faigaluega a Samoa, le Public Service Commission. O tele i ai o le lona tolu ai lea o Komesina o le Ofisa o le Toefuataiga o Tulafono, ma e toe tasi le tausaga o lo o totoe o lana konekarate lona lua taitolu tausaga. Na uluai avea o ia ma Komesina o lea ofisa i le tausaga e 2017. Saunoa le afioga i le Minisita ua maea ona la feiloai ma tele i ai ma momoli lona agaga faafetai i le faataunuuina o lana galuega ma momoli foi i ai ona moomooga alofa ma faamanuiaga i le isi laasaga o le soifua galue o le lumanai o le afioga ia Teleiai. O Teleiai Dr. Lalotoa ua maea ona saunoa ma valaauina e Malo o le Pasefika ma nisi o vaega o le lalolagi i le fefaaliaiga o finagalo o le faasoa ma le tusiaina o Tulafono ma lona toe fuataina o Tulafono a le tatou atunuu. Tala la mo lenei aso, manuteleina ia le tatou atunuu, a o tatou agai atu foi i le faaiuga o lenei vaiaso. Malo, faafetai tele lau Afioga i le ataatanoa a le TSA, sa foi ma tatou talafou i lenei taeao. Logo faatutuila le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, ia a o e sausaunoa, aua foi momoli mai o tala i mea o tutupu, o le a tutupu, tau tutupu mai si o tatou Malo faapelepele o Samoa. O le mea tonu lea e tau e talatalanoa i mea la e tutupu i Samoa ma le agai i luma o le tatou atunuu, ia ma le manuia o le tatou atunuu. Ia ae le, e le migao ai le toatele o le mamalu o le atunuu, lau Afioga i le ataatanoa, ia faamanuia tele le Atua. maua pea lou soifua maloloina, ia aua le faataunuuina pea o lau auaunaga e tautua ai le mamalu o le atunuu, ia, i le logopuialiiina, tala i mea tupu o le a tupu tau tupu mai si o tatou atunuu. Ua le gata foi i Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana paaga, ia a o atunuu uma o lo o oo atu i ai le malosi o le auaunaga a le tatou polokalame nei. Toleafoa? I, sina mea laitiiti lava lea ina ua fesili atu ai a Atalanoa, Atalanoa, na maua mai se iuga o le faamasinoga a le atalii o le Fofoga Fetalai? I aisa ia lea na, ua maua se iuga lena mea pe leai, ke ua misi ia matou. Ua maua mai le iuga. Ia faafetai atu Toleafoa, lea ua maua mai le iuga e a foi e guilty. Oh. E a foi e faamaonia moliaga. Ia, ae masalo o se taimi o le tau faaiuga o le tausaga lenei o le a lau ai le iuga. Oi sole. Lau ai loa lona faasalaga. A ua guilty ia le ia le a foi le le atalii o le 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 afioga i le Fofoga Fetalai. Ia ae o se masalo e se taimi ia e le i uma lenei tausaga, ia ua maua mai ia le ia le i lona faasalaga. Ia, o le Fofoga Fetalai o le taitaiga o le Palemene, a ua guilty loa lona atalii ia ua tau foi ona taai ona fala. Ioe, o upu tuusao lava, aua o le mea lea e fai atu nei, a, o lea ua guilty ia lona atalii. Ia a faapea la o lea ua faamaonia ia, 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 ia le tulaga o le soliga o le Tulafono i le aisa, ia ua tatau foi ona tilotilo na ia ia i lo le osooso i luga ma, ma fia fai lona fia amiotonu i, i luga o le fono a le, a le Palemene. Ua tatau foi ona faamavae na ia ia ma le filemu. Ioe, ou te le iloaina, ou te le iloaina lea faatoa ou iloa nei ina ua fai mai tala fou ma talatalanoa ma Ainuu. Ia a lea la faatoa ou iloa atu nei lona uiga la, ia ua faamaonia lava la, ua sao lava la le tatou fai atu i ai ua leva ona tatau ona step down. E sili atu lona i lo le, i lo le tuli ese ma le nofoa. Ia, malo e saunoa Atanoa. Ia, ou te talitonu, ia, manaia foi le tatou evaga i lenei aso, ia, a ua faitau atu foi, ia, ua ova foi le tele o itula talu ona tatou talanoa. Moe lelei. Ia, o lea foi e saunoa mai ia Toleafoa, ia, o le faaiuga o le Faamasinoga le atalii o le Fofoga Fetalai e guilty, ia, ae o lau au ia faaiuga i le Fofoga Fetalai e cute. Ia, ae tuu ia i le faasilefaga a le afio, a le, a le Atua, ia, ua matuai umi lenei taimi e, e lau ai ia le iuga o le faamasinoga, ia, ae tatou faatalitalia po o le a le tala, ia, ae o le mea lea lea ua maua nei, ua o lava ia tagata le amiotonu, ua o le au solitulafono molia tagata e le solitulafono. Tulaga lea lea ua i ai nei, ua faamavae le toatele o tagata atamamai ma toatele o tagata poto o e sa galulue i le faigamalo ma totonu o si a tatou Malo ua tuanai. Ia, ua faamavae ma oo ina tutuli le toatele, ia ae avatu i ai ia tagata e aunoa lava ma se mea o i ai i le mafaufau a Afioga ia Tanoa. Ae avatu ia le avanoa e te faatofa mai foi le mamalu o le atunuu. Talitonu, ia ua lava foi lea evaga i luga o upega tafailagi, tatou toe feiloai foi i le tatou pokalame i le aso Toonai pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai le soifua. Ia ae manuia lenei aso i fuafuaga fai a lau Afioga i le Atanoa Tesa, pea foi le alofa atu i le faletua ma le nofo a alo. Ia, lelei, faafetai, ia faafetai Nuu ma Toleafoa i lenei foi avanoa taua ua tatou fesootai ai i lenei aso, le aso malolo a outou, ia, ae faapena foi avatu la le faafetai ma le faamalo, ia faapena foi i nai o tatou tama ma tina matutua, le loaloa o le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi, ia aemaise foi i latou o lo o i luga i upega tafailagi o le YouTube, ia, ma le api o foliga. La matou tatalo i lenei aso, ia manuteleina ia le tapuaiga a le tatou atunuu i tama ma tina matutua, ia o i latou e fiafia pea ia avea lenei polokalame maupaaga i lea aso ma lea aso, ia faafetai mo le faatasi mai ia i lenei foi aso. Ae tatou pei ona saunoa e nuu tatou toe feiloai i le lagi e mama ma le soifua maua ia i le faaiuga o lenei vaiaso i le tatou polokalame ia o le Maota o Samoa ia o Viiga o le Atua. Ia faamagalo mai foi le auauna ia i se faamatalaga le tautamalii i lau faafofoga lafo i nuu le aiga. ae ia manuia le tatou atunuu i fuafuaga uma o totoe, ia ma le agai atu i le faaiuga o le vaiaso. Faasoifua ia. Soifua ia Atanua. Ia, o le tatou polokalame lena mo lenei taeao. Toleafoa, se mea e toe fia saunoa ai ae. Leai, ona pau lava le mea na finagalo e momoli lava le fiafia ma le loto finagalo ua iu ma le manuia le tatou polokalame. Pau lava le mea finagalo i ai o lea ua afio atu Atatanoa Tesa, ia tau faamalamagaina finagalo ia tatou foi le tatou au faalogologo ia tatou onosai faatasi aua e tele o mataupu tatou te talanoa ai e kiga i ai le fili ma le tiapolo, aemaise lava tagata nei latou te faia nei mea leaga ma faaleaga mea nei o polokalame e kiga lava pe a tatou talanoa, ia tatou onosai faatasi. Ia foi e le faigofie le tatou polokalame o le tatou galuega fai faatasi, ia so o se mataupu lava e aumai e aitanoa po o se mataupu foi e fofoga i le tatou polokalame, faalogo atu Satani matua tele lona afaina, ia e le fiki foi Satani, e le faapea e le, e tailo foi le fiki o tatou i le fiki o Satani la e fiki ai. O le mea la lea ia tatou maua uma lava le onosai, ia faapena ona tatou finau pea, tatou finau pea ma tatou talatalanoa. O mataupu foi ia ou te talanoa ai e uiga i malu taeao o le taeao, pei foi ona fautua mai se, fai mai se manatu se tasi foi o tina o le galuega, ia o lo o silasila lava fofoga alofa a le Atua. Afai ua le maua i Samoa le filemu, le maua i nisi polokalame le filemu, ia maua ia tatou le amiotonu a le Atua. A tatou le o i le amiotonu e le maua le filemu. Lea la ua ta vaai atu i le tele o le gasu lea e tupu mai nei, fevaevaea'i aiga, ua le tutu faatasi ni aiga ua o ua malepelepe aiga. Ia, fai le tatou polokalame e toe fausia ai ma faamalamalama, tatou talatalanoa, aumai avatu, ia, a oso mai foi se tagata i totonu, ia tatou loto tetele, a tatou faamagalo i ia tagata, a ia tatou maua le loto finale onosai faatasi uma tatou, aua e fai foi outou komeni, e tou te komeni mai foi ia maua ma te, ia, ma te faitau foi i komeni, e faapena foi na afaina ai foi maua manatu ma lagona. E faapena le tatou galuega, e tatou te galuega faamalosi faafetai tele mo komeni lelei, a o komeni ia e le lelei, ia lea foi e taumafai le tatou, tatou polokalame, instead o le faitau e le mafaufau, ave sao ai i le faaloa, leaga e le lelei mo tatou uma. Pei o se tala lena e avatu ai foi e faamalulu atu foi i le tatou au faafofoga i lenei aso, fai ai le leo o Toleafoa ma Fofoga Taumoli Ainuu, ia e faapena ona tatou Talatalanoa malamalama. Ia o le tala lea Ainuu. Malo faafetai. Ia toe faamanatu atu tatou uta ma faamomoli mo Samoa. Ia faafesootai le faletua ia Poumate Palepoi Kuresa i le telefoni o le 0401 547 135, 0401 547 135. Ia e aua foi le Fesootai mo uta ma faamomoli agai i Samoa pe a fia manaomia e ave se se meaalofa ma se faamomoli mo Samoa i nei vaitau i le taugata o le soifuaga faapea foi ma le Kerisimasi ua latalata mai, ia o lena e maua le avanoa manu e le i taitai foi oo atu i ai. Ia ae Samoa lou atunuu e pele i le loto ma le agaga. Ou te faamalulu atu lava i outou luma i lenei itula o le afiafi, lenei itula i le taeao, o le a foi se tou faafofoga mai i se sa'i a Ainuu i le tatou polokalame i lenei taeao, ia ou te faamalulu atu i le tou faafofogaaga, faalelofalo i le Atua lou finagalo e magalo ai Ainuu, ia ma le tele foi o le faasea i le taimi ua tuanai. Aemaise foi le afioga i le Ataatanoa Tesa ma le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, fai foi ua le tautamalii sau faafofoga mai i le faasoa, ia e tonu lava le tagata ia i ona manatu. Ia ae pau o le tatou faasoa, ia aua se manuia o le tatou Malo o Samoa, a ua le lagaina foi e nisi faasalalau, ia a o le tatou polokalame lava ia, e le alo lava i le amiotonu ma le mea moni e tatau ona faasalalau, ia aua le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu ma lana malamalamaaga. Ia, ae tatou toe feiloai manuia. Alhamisi foi outou i le aso a taeao, ia e tatau ona fai se malologa i le polokalame nei. Ia, tatou toe feiloai ai lea i le Aso Toonai pe a pule alofa le Atua, momoli atu i ai lo outou soifua ma so matou ola. Manuia aso malolo o lenei aso, manuia foi le Atua i lau Afioga i le faletua, a Tofaeono, ia Tapuai atu pea i lua faiva alofilima, ia, aua foi le tatou usugafono o lo o faia nei i Samoa, aemaise foi o auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, aemaise foi le faletua, le Maota Samoa, le faafeagaiga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, tama malolo ma manumalo, ia, faaumuumu poleka, ia, maua pea le avanoa tatou te fesootai ai i lenei aso, ia, fai foi e fia maua se tatou cup of coffee, ia, ai o i ai se McDonald o matala tatou inu kofe faatasi ai, ia, ae tatou te toe talanoa, ia, ae faasoifua ia Samoa, lou atunuu pele, mai le loto ma le agaga i lenei itula o le afiafi. Mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini, Ausetalia. Ua malie.